Uroe nyoe geutanyoe tabeuet bab peunan kitab Syarah Wirdul Latif. Cuman hana meurumpok nyang dalam bentuk PDF, nyang na cuman dalam bentuk bukon dokumen, dokumen Microsoft. Nah, baru kali meukirim bak grup. Tinggai neubuka mantong. Syarah Wirdul Latif nyoe, Wirdul Latif ditulis oleh Imam Haddad, yaitu Abdullah bin Alawi bin Muhammad Al-Haddad. Beliau wafat pada tahun 1132 Hijriah. Syarah Wirdul Latif nyoe ditulis oleh Habib Fadal bin Alawi Maulad Duwailah, Maulad Dawilah. Awaknyan salah sidroe habaib dari Hadramaut, tapi tinggai di India. Meninggai thon 1318 Hijriah. Dalam Syarah Wirdul Latif nyan na teujadi daripada padum boh pembahasan. Pertama tentang memperkenalkan tarikah Alawi, tarikah Alawiyah. Nyan tentang faedah-faedah Wirdul Latif. Ya, faedah Wirdul Latif bak halaman 3. Buka ju PDF, broken dokumen nyang ka lheueh meukirim nyan. Buka bak Syarah Wirdul Latif, cok bak halaman 3. Ha, inan na Al-Wirdul Latif li Imamil Haddad. Ha, pertama lé, yue gohlom geutanyoe baca syarah daripada Wirdul Latif. Na padum-padum boh perkara nyang peureulée lôn ingatkan kembali. Dasar pembahasan dari kitab Kifayatul Atqiya. Dalam Kifayatul Atqiya nyang geukarang oleh Said Bakri, pengarang kitab I'anatut Talibin, inan geusebutkan bahwa apabila kamu selesai daripada salat subuh, dalam keadaan menjaga adab-adab yang telah dijelaskan di belakang, maka isi waktumu dengan wirid daripada zikir dan tasbih dan doa dan ayat yang disebutkan dalam hadis tentang keutamaan-keutamaan zikir dan ayat tersebut sampai keluar matahari. Teubiet mata uroe ka kadar sigalah. Sabab Nabi na neupeugah lam saboh hadis, "Man shallal fajra fi jama'atin," saboh riwayat, "Man shallal ghadata fi jama'atin, summa qa'ada yadhkurullaha hatta tatlu'a syams, summa shalla rak'ataini, kanat lahu ka ajri hajjatin wa umratin tammah, tammah, tammah." Barang siapa melaksanakan salat subuh berjamaah, dalam hadis tidak disebutkan di masjid atau bukan, yang penting salat subuh berjamaah. Kemudian setelah salat subuh duduk, baik langsung berangkat. Duduk berzikir kepada Allah sampai keluar matahari. Setelah keluar matahari, salat sunat dua rakaat, ada baginya pahala seperti orang naik haji dan umrah sekaligus, tammah, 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 sempurna, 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 sempurna. Ha, nyan ban keutamaan wirid watée beungoh. Dengan pernah lôn baca lam cerita tentang salafus saleh jameun nan, ureuëng awai geuéh malam nyan geuniet untuk mangat ék geumeujaga beungoh lheueh suboh. Itu nyang tameujaga malam, tapupah éh lheueh seumayang suboh. Ureuëng awai geuéh siat malam, ék geumeujaga lheueh suboh bék langsong teungeut. Sabab nyan hana taéh meusaboh kleb pih, hana taéh meusiat pih sampai azan suboh, han ék beutheun lé lheueh suboh nyan. Sedangkan watée-watée fadilah, watée-watée utama nyan lheueh suboh. Lheueh suboh sampai iteubiet mata uroe, sampai watée duha. Nyan watée-watée utama. Cuma watée-watée nyan hana tapergunakan. Ha, tapakée ho laén. Ha, jadi, maka jih istirahat malam meusiat untuk ék tapeutheun, bék sampai teungeut teuh watée lheueh suboh sampai watée duha. Lé nyan taéh. Taéh lé hana masalah lé, pukul 8 taéh, cok uroe tabeudôh sigoe. Ha, sebab watée fadilah jih antara lheueh suboh sampai duha. Selain watée fadilah, yôh gohlom suboh. Sampai binoe geupeugah lé Imam Ghazali, apabila bahwa sungguh ini watée, yaitu antara iteubiet fajar sampai iteubiet mata uroe, waqtun syarif, watée mulia that. Keudali watée nyan mulia, Allah le that geumeusumpah deungon watée-watée teuseubut lam Al-Qur'an, "Was-subhi idza tanaffas," na, "wal-fajri." Le that-that di Al-Qur'an nyang Allah geumeusumpah deungon watée-watée suboh. Nyoe suboh nyan kon watée utama, pakon Allah geumeusumpah ngon watée-watée teuseubut. Dan apabila zahir telah jelas keutamaan watée teuseubut, maka geutanyoe geuyue duek bak watée nyan. Bék taéh, wala yatakallam, dan bék peugah haba. Itu bak watée-watée nyan galak teuh untuk tabeutheun mangat bék teungeut, peugah haba hana peunteng. Bék peugah haba, boh ngon ureuëng nyang hadir ikeue, atau ngon ureuëng nyang gaéb daripada geutanyoe, hai melalui media. Nyang peugah haba cit, hana peugah haba lôn seungab keudroe lôn. Hai peugah haba na, tapi ngon ureuëng nyang gaéb. La yatakallam ila tulu'i syamsi. Bék marit sampai teubiet mata uroe, bal yanbaghi an takuna wazifatuhu ila tulu' arba'ah anwa. Tugaih tanyoe bak watée nyan sampai teubiet mata uroe peuet macam. Pertama, ad'iyah, meudoa. Kedua, adzkar, berzikir. Yukarriruha fi subhah. Taulang-ulang zikir nyan lam subhah, tasbih. Keu tasbih, ulang. Nyang keulhée baca Quran, nyang keupeuet tafakkur. Tapi bék sampai teungeut. Nah, lôn tafakkur teungeut ju, kon tafakkur nyan. Ha, bukon dok ulée untuk mangat teungeut. Peuet macam tugaih tanyoe bak watée dari lheueh seumayang suboh sampai teubiet mata uroe. Lam peuet nyoe hana rhoh teungeut. Ha, di peuet nyoe, zikir, doa, baca Quran, tafakkur. Kaifiat tafakkur kembali kepada dua macam. Pertama, tafakkur fima yanfa'uhu minal muamalah. Ha, itu pike peue roh nan. Pike keu peue keu meukawen na roh, ha. Pike peue dak lé. Dua macam pike nyoe. Pike bak barang nyang bermanfaat keu hamba daripada muamalah. Muamalah nyoe ka meukat. Muamalah ngon Allah, interaksi tanyoe ngon Allah, hubungan ngon Allah. Dan bahwa di muhasabah dirinya fima sabaka min taksirih. Tarenungi, tahayati, taintrospeksi ata nyang ka u likot daripada kekurangan. Pula manfaat, pula mularat, pula dosa, pula taat, atau kosong sapeue tan, dosa tan, taat tan. Kemudian, lheueh tarenungi ata nyang ka beurlalu, tasuson teuk program untuk uroe ukeue. Ha, nyang meunan muhasabah. Geutanyoe ata nyan lam bisnis sagai nyang na, meunyoe bak muhasabah diri hana, hasibu qabla an tuhasabu ni. Sabab meunyoe tamuhasabah droe dari awai kon, nyoe han rugoe teungoh uroe akhirat. Na peutimbangan. Toh nyang kureueng tinggai tapeubeutôi. Jadi tamuhasabah hari-hari yang berlalu, kemudian tasusun program untuk hari-hari ke depan. Nah. Wa yudabbir fi daf'i sawarif wal awaqi, wal awaiq, dan mengatur untuk menolak apapun yang merintangi dan menghalangi, yang menyibukkan seseorang daripada kebaikan. Ha, tato. Nyoe lam padum uroe-uroe nyoe han meurumpok wirid gara-gara tanyoe. Ha. Nyoe lam padum uroe nyoe han tarumpok ikot jamaah karena asai ka itamong watée cit ka ipeukaru lé ureuëng, ka itelepon masalah barang, ka ini, ka itu. Teungoh tato. Nyoe uroe nyoe ban cara. Tanyong bak toke di Medan. Meusti bék paih poh 1 jih na. Poh 12 jih telepon lôn na. Atau poh 2 kan, termasuk tadbir tato. Tanyong, di bék. Adi ata nyang ka keujadian baroe-baroe nyang menyita watée tanyoe han meurumpok peubuet keubaikan, nyan beuna taseumiké keu ukeue, bék tabiarkan lagée nyan laju. Itu nyang biasa hana, leubeh-leubeh meusu ureuëng meukat na. Leubeh ureuëng meukat. Ka jeuet keubiasaan asai keuneuk tôb keudée karab meugreb ka trok ureuëng meubloe. Nyang geupeubiasa ju lagée nyan. Ka keuh meubuleuen-buleuen, meuthon-thon, tapi sabe ju lagée nyan. Kan jeuet tapeugah bak peulanggan, "Ha, singoh Teungku neuusahakan neujak bawai bacut. Karena lôn poh 6 ka lôn tôb. Ha, poh 6 lôn tôb siap-siap untuk jak meuseujid." Ha, jadi bék poh 6 baru reuncana jak beulanja kan bak keudée tanyoe. Teungoh taneuk tôb keudée deungon trok ureuëng, godaan rayeuk untuk tatôb man. Hai péng tamong kan godaan. Artinya, wa yatazakkar taksirahu, taingat kekurangan taksir kesalahan tanyoe nyang ka lalu. Untuk taperbaiki dan tapeuhadir lam até niet nyang salihah daripada amal-amal geutanyoe. Nyan nyang seumiké, kon piké ata hana peureulée. Ha. Nyan nyang tapiké lam kondisi, peue lam kondisi tamuhasabah droe. Jadi, taprogram ukeue amal-amal saleh. Lagée nyang ka biasa lôn peugah, buet-buet nyang gét nyoe jih taprogram dari awai kon, supaya mangat meurumpok pahala. Nyoe di Yaman lagée Habib Umar mantong lam ceuramah dalam pengajian dua uroe goh likot, ka geuarahkan ureuëng geuyue niet puasa Syawal dari lam buleuen Ramadhan. Sabab niet keubaikan lam buleuen Ramadhan geutuléh 70 boh keubaikan. Di luwa buleuen Ramadhan hana saboh tuléh. Taniet keubaikan, saboh keubaikan, saboh tuléh. Lam buleuen Ramadhan, taniet keubaikan, saboh keubaikan taniet 70 boh tuléh. Jadi ka geuarah laju mulai lam buleuen Ramadhan inoe geuyue pastikan niet puasa sunat Syawal. Bék taniet lheueh watée uroe raya, taniet inoe taniet. Pajan tarencana puasa. Ta'azam lam até akan lôn puasa Syawal bak dua, atau lôn puasa Syawal watée ka lheueh balek u dayah, atau lôn puasa Syawal bak pertengahan Syawal. Oke, ta'azam dari inoe. Yue mantong buleuen Ramadhan kalau habéh. Ha, karena saboh niet keubaikan taniet lam buleuen Ramadhan geuganda pahala 70. Ha, bék keubalikan jih. Ha, itu nyang kadang-kadang buet hana gét taniet lam buleuen puasa, nyoe uroe raya nyoe pu planning-planning, ha, uroe raya nyoe pu na program-program. Ha, tato mandum, kamupat strategi-strategi untuk berbuat maksiat lam suasana uroe raya. Maksiat bék taprogram, lagée lôn peugah bunoe. Nyoe ka keubeutulan meurumpok, nyan hom bih. Ha. Jadi, tapi bék tajak program, bék tarencanakan. Sabab nyoe ka tarencanakan, teukeudi peue-peue maté teuh, ha, maksiat hana meurumpok peubuet. Jadi, walau kon dosa rayeuk that, tanyoe lé dari dosa rencana azam nyan ka na bacut azam. Jadi, nyang ta'azam keubaikan, walau hana sempat tabuet, tuléh keubaikan. Ha, kan. Jadi, nyan model tafakkur yang pertama. Tafakkur yang kedua, fima yanfa'uhu fi ilmil mukasyafah. Ha, ini hana roh tafakkur bak donya. Maka tafakkur donya kan tapikir tentang peurokon kemajuan perkembangan dunia, hana roh. Ilmu mukasyafah, ilmu yang bisa menyingkap rahasia-rahasia yang terselubung, terdindingi antara tanyoe dengan Allah seulama nyoe. Ha, tafakkur tentang nikmat Allah, tentang nikmat-nikmat zahir dan nikmat-nikmat batin untuk meutamah makrifat tanyoe kepada Allah dan untuk mangat le rasa syukur tanyoe kepada Allah. Di dua macam tafakkur. Tafakkur tentang muamalah, nyang muamalah ibadat zahir lah, interaksi tanyoe dengan Allah. Ha, khidmat tanyoe kepada Allah. Meunyoe mukasyafah, nyang keu ilmu-ilmu yang dengan masalah batin. Ha, nyan tentang masalah tafakkur lé. Karena peuet boh aspek bunoe nyang tapeunuhi lam watée beungoh, baca Quran, doa, berzikir dan tafakkur. Ha. Kan, kemudian ukeue nyang jilom. Nyan bék simak, hana pat simak dalam kitab Ifatul Atqiya. Deungoe mantong. Tambih, ha, keudeh bak tambih ju, ha. Abagah. Tambih, ha, qad ulima mimma takarrara annahu la budda lil murid min dzikir wa wirdin yuwadhibu alaihi. Telah diketahui pada barang telah lalu, tidak boleh tidak mesti bagi seorang murid. Mana murid ngon peue kan? Ureuëng nyang na iradah lam até untuk menuju kepada Allah. Nyan kheun murid. Nyang hana rencana, hana kheun murid lom. Kon murid saya ka daftar di dayah, kan nyan makna murid. Ha, mesti bagi seorang murid pada zikir dan wirid yang dimuadzabah di atasnya zikir dan wirid tersebut. Karena zikir ada bagaikan misbah, lampu di tangan, yustadha'u bihi, yang dijadikan cahaya dengan lampu tersebut untuk menerangi. Dan hasillah waridat dalam até dengan kadar zikir dan wirid. Ha, nyan kunci. Waridat, patah ureuëng nyang ka lôn peugah, waridat nyan anugerah dari Allah. Na waridat makrifah, na waridat mahabbah, na waridat haibah. Waridat nyan geubi anugerah lé Allah lam até tanyoe, semacam motivasi lam até tanyoe. Meunyoe waridat nyan mahabbah, membuat tanyoe meutamah mahabbah kepada Allah, sehingga peue mantong tapeubuet karena rasa cinta keu Allah. Meunyoe waridat nyan haibah, teumakot keu Allah, han tajeuet peubuet dosa keu Allah. Meunyoe mahabbah nyan, meunyoe waridat nyan makrifah, ha, rasa makrifah tanyoe keu Allah, di peue-peue nyang geubi lé Allah. Jadi waridat nyan trok meunurot wirid jih, meunurot kadar wirid, kadar zikir. Maka meunyoe ureuëng beu wirid, payah trok waridat, walau hana teututup kemungkinan Allah geubi waridat ngon cara laén. Geupeugah lé Saidi Syekh Abdul Rahman As-Saggaf, ha, Abdurrahman As-Saggaf nyoe nyang digelar dengan Faqih Muqaddam Sani. Nyang udeb akhé abad, sekitar abad ke-8, abad sikureueng. La budda, man la lahu wirdun fahuwa qirdun. Orang yang tidak memiliki wirid, maka dia kera, bu, nyang na lam Seulawah. Karena hana warit sapeue tanyoe, bu ka hana warit sapeue jih. Na warit haibah, warit mahabbah, hana jih, preh-preh ureuëng rhom pisang lah. Preh ureuëng rhom pisang sagai, hana warit sapeue lam até jih. Ha, ti sama lagée bu tanyoe hana wirid. Man laisa lahu adzkar falaisa yudzkar. Ha. Orang yang tidak memiliki zikir, dia tidak akan disebutkan. Jangan taharap tanyoe geusebut lé Allah di kalangan para malaikat. Nyatanya tidak memiliki zikir. Wa man lam yutali al-ihya laisa lahu haya. Orang yang tidak belajar kitab Ihya tidak memiliki rasa malu. Man lam yaqra muhadzab ma urifal madhab. Orang yang tidak membaca kitab Muhadzab tidak dikenalkan mazhabnya. Man la adab fahuwa dub. Orang tidak memiliki adab, maka dianya dub. Dub nyoe puroh binatang yang di kutub na nih. Keungkeura raya-raya nyang bunan nih. Beruang. Ha. Beruang. Ureuëng hana adat lagée beruang. Wa yattakhidz murid ma ya'muruhu bihi syaikhuh minal adzkar. Mengambil oleh murid apa yang telah diperintahkan gurunya daripada zikir. Droeneuh ka na tarekat, ka geuyue watée beungoh baca peue, nyan neubaca. Ha, wa idza faqada syekh. Apabila fakir yang seseorang akan guru, kon ka guru gampông, hana pat tacok gurée, hana pat tajak meugurée lam bidang zikir. Fakir syekh yang mursyid, maka zikir nabawi yang warid daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam lebih utama daripada selain zikir nabawi. Meunyoe na sidroe syekh nyang bimbing tanyoe dalam tarekat, nyan peuturot lagée nyang geupeurintah lé syekh, bék baca wirid laén. Meunyoe teukeudi hana syekh nyang mursyid, hana tacok tarekat tanyoe, ka tawoe gampông sidroe tideh, hana tarumpok jak suluk, hana tarumpok jak khalut lagée gob, nyan baca zikir-zikir nyang geuajarkan lé Nabi leubeh utama daripada zikir-zikir laén. Wa yakfi minha, dan seb cukup, cukup daripadanya zikir-zikir nabawi, al-wirdul latif lil kutub al-haddad. Wirdul Latif nyang geutanyoe baca bunoe, karangan Kutub Al-Haddad, Imam Al-Haddad. Karena zikir-zikir yang ada dalam Wirdul Latif tersebut, ummahatul adzkar ma'surah, induk-induk zikir yang diriwayatkan daripada Nabi. Demikian juga memadakannya seorang tilawatul Quran wa salatu alan nabi. Nyan lhée boh. Oh, hana Wirdul Latif, hana meurumpok bloe keuluwarga Samada, baca Quran, Quran mandum na i rumoh. Ha, hal nyan meuseulaweuet keu Nabi. Nyan mantong meunyoe tanyoe nyang hana gurée mursyid. Tacok tarekat pih hana, ha, mursyid pih tan, nyan ka keuh baca mantong wirid-wirid nyang riwayat daripada Nabi, termasuk lagée Wirdul Latif, ataupun baca Quran dan meuseulaweuet. Geupeugah lé Saidi Abdurrahman bin Mustafa Al-Aidarus, gobnyan tinggai di Mesir, teuntang geusyarah teuntang seulaweuet nyang geutuléh lé Saidi Ahmad Badawi. Saidi Ahmad Badawi nyoe nyang tuléh syair Allahumma salli ala Muhammad na, ya Rabbi salli alaihi wasallim, in qila zurtum, bima raja'tum. Gimana? In qila zurtum bima raja'tum, ya akramal khalqi ma naqulu. Ha, kata Saidi Ahmad Badawi. Tuléh, geupeugah lam kitab gobnyan nyang bernama Mir'atus Syumus fi Manaqibi Al-Aidarus. Ha. Nyang karang kitab Mir'atus Syumus keuh Saidi Ahmad Badawi, Abdurrahman Mustafa Al-Aidarus nyoe. Annahu yu'dam murabbun fi akhiriz zaman. Bak akhé zaman hana lé gurée nyang murabbi. Nyang le gurée muallim. Gurée muallim geutaklim iéleumé. Tapi nyang murabbi geutarbiyah trok bak baten. Gurée murabbi nyoe, meunyoe beutôi-beutôi gurée murabbi, jeuet geutarbiyah murid walau lam keuadaan gaib. Contoh lagée Nabi Yakub ngon Nabi Yusuf. Ha, Nabi Yusuf teuntang keuneuk peubuet dosa, deuh geudeungoe suara Nabi Yakub, "Mah ya waladi, bék hai aneuk lôn." Meunyoe gurée tarbiyah, walau tanyoe ka gaib hana sajan gurée lé, jeuet geutarbiyah tanyoe dari jarak jauh. Ha, di geupeugah lam kitab nyoe, "Yu'dam murabbun fi akhiriz zaman." Ha, Ditiadakan guru yang mentarbiyah di akhir zaman. Wa yasiru ma yusal ilallah, dan jadilah perkara yang menyampaikan seseorang kepada Allah, ha, kecuali seulaweuet. Hana perkara laén kecuali seulaweuet ateueh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ha, dan bahwa sungguh seluruh perbuatan makbul dan mardud kecuali seulaweuet ateueh Nabi, nyan maqtu' bi qabuliha. Diyakinkan dengan geuteurimong seulaweuet nyan karena untuk geumuliakan Nabi. Maka na lam kitab Manhaj Sawi tuléh, meunyoe tanyoe nyang hana gurée tarbiyah di akhir zaman, yue peuleuem seulaweuet mantong. Seulaweuet mantong keu Nabi, insya Allah, Allah akan geupeutrok keu geutanyoe gurée nyang tarbiyah, atau bisa-bisa Rasulullah sendiri nyang geutarbiyah tanyoe, geupeutrok tanyoe keu Allah. Lagée nyang ka geualami lé para wali-wali, karena le that seulaweuet-seulaweuet ureuëng nyan keu Rasulullah. Dumna ukoran le seulaweuet, paleng kureueng 1000 goe siuroe. Tamseulaweuet lagée para habaib seulaweuet trok 25.000 goe siuroe, ék lom. Ha, paleng kureueng 1000, bék 10 goe. 10 goe dit that. Kan. Ka jeulaih masalah nyan, baru lôn jelaskan tentang bak nyoe hana kitab nyang na syarah nyan. Nyoe buku nyoe pih nyoe nenek bloe pat na ureuëng bak para habaib lôn peusan di Jawa. Tentang rahasia dan keutamaan Wirdul Latif. Pertama ilée tentang tarekat Alawiyah. Mungkin na sebahagian tanyoe hana muphom buet tarekat Alawiyah. Ya, biasa deungoe tarekat Naqsyabandiyah, tarekat Pulom Samadiyah, tarekat Syattariyah. Tarekat Alawiyah nyoe, Alawiyah nyan Alwi bin Ubaidillah bin Muhammad bin Ali. Muhammad bin Ali nyan nama Faqih Muqaddam. Jadi Muqaddam na aneuk Ubaidillah dan na aneuk-aneuk nyang laén. Nyang le keuturonan rot Ubaidillah nyan na aneuk Alwi. Dari Alwi nyan lah keuturonan-keuturonan sampai trok bak Abdurrahman Saggaf, Imam Haddad, nyan keuturonan-keuturonan lapisan keusekian puluhan keudeh. Ha, kok jih dari keuturonan Alwi nyan le that para habaib dan para wali-wali, maka ubena keuturonan ureuëng nyan geunisbat keu Alwi bin Ubaidillah nyan, maka kheun Alawi, Alawiyah, keulompok Alawiyah keuturonan dari Alwi. Zuriet Nabi kon rot Saidina Husain tok, juga rot Saidina Hasan nyang mendiami nanggroe Hadramaut, mayoritas lah dari keuturonan Husain, dan nyang mé ajaran Islam habaib keunoe u Nusantara, u Aceh ataupun Pulo Jawa, le dari keuturonan Saidina Husain, keuturonan Alawi nyan, na, ka kheun keulompok Alawiyin. Nyan tarekat Alawiyah. Jadi, tarekat Alawiyah, tarekat terbaik dan jalan yang ditempuh oleh para Sayyid Ba'lawi. Dari generasi ke generasi, nyan tarekat Ba'lawiyah. Ba'lawi, takheun Ba'lawi nyan Bani Alawi maksud. Ureuëng Yaman Bani nyang geusingkat Ba, Ba'lawi. Jadi Bani Alawi. Kemudian, nyan lôn jeulaih lé panyang-panyang that, karena di lam kitab Manhaj Sawi nyang lé tabeuet nyan. Nyoe langsung keu Wirdul Latif ju. Dalam Wirdul Latif, wirid nyang pertama tabaca nyan yaitu Qul huwallahu ahad lhée goe, Qul a'udzu birabbil falaq lhée goe, Qul a'udzu birabbin nas lhée goe. Ata nyan sumber jih dari pane, ya. Ata sumber daripada hadis-hadis dalam oleh Nabi na neupeugah bahwa lam saboh hadis riwayat Sa'id ibnul Musayyib, Rasulullah bersabda, "Man qara'a qul huwallahu ahad ihda asyarata marrah, banallahu lahu qasran fil jannah." Soe nyang baca qul huwallahu ahad 11 goe, geubangun lé Allah mahligai dalam syeuruga. Nyoe baca 20 goe, geubangun lé Allah dua boh mahligai. Baca 30 goe, geubangun lé Allah lhée boh mahligai. Ya. Maka kheun Umar radhiyallahu anhu, "Idzan taqsur qusurana." That jai ka mahligai tanyoe. Saboh dan rumpok meuduek pih, kok jai ka. Peugah lé Nabi, "Fadlullah ausa' min dzalik." Karunia Allah leubeh Leubeh luwah daripada demikian. Maka nyang na baca 11 goe kulhu pat nyan? Bak wirid lheueh suboh. Ya nah? Wirid lheueh suboh, watée baca Alif Lam Mim nyan sampai habéh, keunan baca kulhu 11 goe, nyang kana bersumber dari hadis tersebut. Kemudian na riwayat laén lom. Na riwayat pertama. Na riwayat laén lom, barang siapa membaca Qul Huwallahu Ahad 12 kali, seakan-akan membaca Al-Quran empat kali, peuet goe khatam. Nyoe keuh salah saboh sumber pakon bak tanyoe Samadiyah nyoe ngon kulhu. Karena le that-that fadilah kulhu sama lagée takhatam Quran. Na riwayat laén lom, barang siapa membaca Qul Huwallahu Ahad di waktu sakitnya yang menyebabkan kematian, ia tidak diuji dalam kubur dan aman daripada himpitan kubur serta para malaikat. Nyan fadilah daripada Qul Huwallahu Ahad. Mang geupeugusu lhée goe kana geucok taslis. Ha, nyan mungkin hana dali nyang geupeugah inoe teuntang baca 11 goe, hana geuseubut baca lhée goe. Jadi nyang inti jih na riwayat-riwayat bahwa baca kulhu nyoe bisa membuat geutanyoe terhindar daripada himpitan kubu dan juga belum noh. Meunyoe tabaca di saat sakit yang menyebabkan kematian, tanyoe hana geuuji dalam kubur dan aman daripada himpitan kubur. Kemudian Qul a'udzu birabbil falaq. Qul a'udzu birabbil falaq dan Qul a'udzu birabbin nas. Ini berdasarkan riwayat bahwa na riwayat pada Abdullah bin Khubaib, kamoe meuteubiet bak saboh malam lam keuadaan geulap gulita dan itreun ujeuen, jak seutôt Rasul untuk mangat na soe dong imum seumayang. Kami dapati Rasul berkata, "Katakanlah." Maka aku tidak mengatakan sesuatu pun. Hana takheun, geuseuôt lom, "Katakanlah," kheun. Akhirnya aku katakan apa yang aku ucapkan. Ha, dipeugah Nabi, "Katakanlah, Qul huwallahu ahad dan Mu'awwidzatain, Al-Falaq dan An-Nas, ketika engkau memasuki waktu sore dan ketika engkau memasuki waktu pagi tiga kali. Niscaya bacaan ketiga surah itu akan melindungimu dari segala kejahatan." Nyan sumber jih. Di dalam hadis, Nabi neuyue kheun bak sahabat yang bernama Abdullah bin Khubaib bunoe, geuyue baca lhée goe Qul huwallahu ahad bak watée beungoh, lhée goe Mu'awwidzatain watée beungoh, dan lhée goe seupôt. Maka wirid Wirdul Latif nyoe zikir yaumi kheun. Makna zikir yaumi, zikir harian. Sabah wal masa, beungoh ngon seupôt. Ha, inoe kan hana seumeubeuet-seumeubeuet, nyang seumeubeuet-seumeubeuet bak baca lom sigoe teuk. Ha, mam nyang seupôt asbahna neugantoe ngon amsaina, asbaha neugantoe ngon amsa. Ilaihin nusyur neugantoe ngon ilaihil masir. Nyan meunyoe teukeudi, meunyoe baca watée seupôt. Nyoe baca beungoh, neupeu gém tuléh nyan ju. Ha, keempat sumber. Ha, di bèk singoh ragu lé pane wirid nyan. Mandum na sumber dari hadis. Cuman dari hadis yang terpisah-pisah, geucok geupeusaboh lé Imam Haddad, geutuléh keu saboh wirid, geuboh nan Wirdul Latif. Pakon keu Latif, karena na Wirdul Kabir. Nyoe Wirdul Kabir 10 boh halaman leubeh. Nyan barô habéh tabaca, sijeuem 15 minét kira-kira. Ha, dan na padum-padum boh wirid nyang sireutôh-sireutôh goe. Meunyoe kan paléng 10 goe paléng le. Tujoh goe hasbi Allah. Ha, lian, 10 goe seulaweuet. Nyang laén lhèe-lhèe goe dum. Nyoe Wirdul Kabir, na padum-padum boh macam nyang sireutôh-sireutôh. Ka habéh watèe that panyang. Kheun kabir rayeuk. Nyoe Wirdul Latif, latif kecil. Lutfun, latif. Ka sumber daripada peue bunoe hadis pakon baca lhèe-lhèe goe. Karena Nabi na neuyue bak sahabat, neupeugah lé Nabi fadilah jih melindungimu dari segala kejahatan. Ha. Nyan Nabi yang ajarkan langsung. Diriwayatkan dalam kitab Mishkat dari Uqbah bin Amir, di saat aku sedang berjalan bersama Nabi antara Juhfah dan Abwa, tiba-tiba tertiup angin kencang dan kami berada dalam keadaan gelap gulita. Maka Rasulullah mulai membaca, "Qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas." Beliau berkata, "Hai Uqbah, bacalah kedua surat itu untuk memohon perlindungan. Tidak ada bacaan digunakan seseorang sebagai perlindungan seperti kedua surat itu." Kemudian Ibnu Hajar Al-Haitami mengatakan dalam Syarah Al-Mishkat, tiada yang lebih kuat mengenai penghilangan sihir dan ketiadaan pengaruhnya daripada pembacaannya terus-menerus, terutama sehabis setiap salat, bagaimana telah dibuktikan. Baca lhée macam surat nyan, lhée-lhée goe, pulom meunyoe lheueh seumayang bisa menjadi penangkal sihir. Tapi na kait nyoe terus-menerus. Karena geupeugah lé Imam Haddad, "Al-azkar la tanfa' illa bid dawam." Zikir hana manfaat kecuali dengan dawam. Nah, watée ka keunong sihir ureuëng baca payah. Jeuet inoe kon nyoe peugét keu tangkai, yôh gohlom keunong. Yôh gohlom keunong, gohlom tawoe gampông, inoe tapeubiasa aju beuna wirid. Ha, karena teungoh-teungoh lam beuet, bék gadôh wirid cit, tapi bék hana sagai cit. Ha, hana bacut pih. Ha. Hai pane na ka trok le that pih watée 20 minit. Padum na baca, padum na trok, na trok 20 minit hana kan? 12 minit, 15 minit lah takheun jeuet. 15 minit atau 18 minit habéh watée. 18 minit nyan kan na apai mata mihot na, 18 minit nyan. Nyoe tateu'oh bagi watée insya Allah. Tanyoe gadoh alasan habéh teungoh beuet hana wirid. Padahai beuet hana cit. Ha, ha. Kau hana baca wirid, kamoe teungoh beuet. Beuet pih hana. Ha. Jadi, beutateu'oh ateueh watée. Sabab singoh meunyoe ka keunong baru taya amalkan, han memberi pengaruh lé. Kan. Diriwayatkan ketika ingin tidur membaca tiga surat tersebut dengan mengusap bagian yang bisa dijangkau dari badan. Nyan meunyoe teukeudi maté tanyoe kan, nyan berarti aman daripada siksa kubu. Na amalan watée keuneuk éh. Watée keuneuk éh amalan jih, di samping baca istighfar, baca ayat kursi, baca qul huwallahu ahad, baca muawwidzatain, anan tasbih. Alhamdulillah, subhanallah 33 goe, alhamdulillah 33 goe, Allahu akbar 34 goe. Pakon 34 goe? Karena geupeusempurna mangat 100. Meunyoe lheueh seumayang, wirid lheueh seumayang hana goe 34 goe, 33, 33, 33. Karena ideh geupeutrok 100 dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Ya kan? Nyang inan beda. Ha, doa main tu. Cara mai jih meunyoe peue? Meunyoe lheueh seumayang, subhanallah, subhanallah, 33 goe. Alhamdulillah, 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 33 goe. Allahu akbar, Allahu akbar, 33 goe. Untuk tapeugeunap 100, tatôb dengan la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit wa huwa ala kulli syai'in qadir. Tasbih, tahmid dan takbir watée menjelang keuneuk éh, tapeugeunap 100 kon ngon la ilaha illallah wahdahu la, tapi ngon tabaca Allahu akbar 34 goe. Ha, bunoe alhamdulillah, subhanallah 33, alhamdulillah 33, Allahu akbar 34. Ha. Habéh baca muawwidzatain, kulhu dan muawwidzatain, pruh bak jaroe, alian sampoh ju bak badan, ubé-bé trok. Papa nyang trok. Tu, untuk perlindungan tanyoe teuh lam masa taéh. Ha, nyan kok jai hana peubuet dum man. Nyan sunnah Nabi sian, sunnah Nabi. Nabi neuyue bak Aisyah. Dah, bubu hana peue agak. Teungoh pasal teungeut meunoe, teungoh tapeugah ata-ata hana peunteng teungeut. Kaji meureumpok lé, meuwoe lé ngon kon. Ataupun teungoh ta chatting-chatting awak inong teungeut. Hai, na fadilah, lumpoe meujunub, mangat cit bacut. Ha. Jadi ka meureumpok laén, meureumpok nyan nyoe. Laén pih hana. Ka padum boh ka zikir? Qul hu, qul a'udzu birabbil falaq, qul a'udzu birabbin nas. Kemudian zikir nyang keupeuet, Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika Rabbi ayyahdurun. Ayyahdurun, ayyahduruni ni. Tuhanku, lôn berlindung kepadamu dari bisikan syaitan, dan lôn berlindung pula kepadamu, wahai Tuhanku, dari kedatangan mereka kepadaku. Bék ijak syaitan bak tanyoe. Le that dibisik-bisik lé syaitan. Ureuëng kalau lôn peugah, sumber maksiat mandum dari bisikan. Dari bisikan, watée ka dibisik lé syaitan, membuat tanyoe terpikir. Ha, terpikir. Lintasan até, terpikir, watée ka terpikir, tazakkur, teuingat-ingat. Watée ka teuingat-ingat, ingin berbuat aksi. Ha. Lalu taingat-ingat leubeh, gadoh tabayang-bayang, ingin adak jeuet talakukan. Meunan talakukan jeuet keu adat, ka biasa. Ban taulang kali keudua ka jeuet keu adat kheun. Nya, watée ka jeuet keu adat, ka susah untuk tahilangkan. Maka, peue mantong keujahatan nyoe tateupis, tasingkirkan keutika mantong lintasan. Bék watée ka jeuet keu adat. Ka jeuet keu adat hék. Watée mantong lintasan hati, bisikan-bisikan, nyan watée nyan tasingkirkan laju. Karena dari lintasan até menjadi terpikir, dari terpikir menjadi tazakkur, teringat, dari tazakkur menjadi tapeubuet, taamalkan. Nah, dari taamalkan menjadi adat. Nah, jadi ka susah. Watée mantong lam alam lintasan, watée nyan tasingkirkan. Saboh doa nyang untuk menyingkirkan lintasan dan bisikan syaitan nyang keuh, "Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Diriwayatkan dalam Sunan daripada Amru bin Syu'aib, dari ayahnya, dari kakeknya, ia berkata, adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengajari kami kata-kata yang kami ucapkan ketika merasa takut di waktu hendak tidur. Itu bismillah, a'udzu bikalimatillahit tammah min ghadabihi wa iqabihi wa syarri ibadihi wa min hamazati syayatin wa ay yahdurun. Ha, aneuk miet deungon yo keu hantu atau lam malam, teungoh malam na su burung, macam-macam lah dibaca doa nyan, isti'azah, permohonan. Atau diriwayatkan daripada Nabi lom, memohon perlindungan kepada Allah dari tiupan syaitan dan hembusannya serta bisikannya. Sifat disebutkan oleh orang-orang yang menyusun wirid ini disebutkan Imam Ghazali dalam zikir-zikir wudu. Para ulama menukilnya dari Al-Ghazali dan menetapkannya. Nyang nyan doa nyan, Rabbi, mainan, dalam hadis na panyang lom kainan. Inoe geucok nyang lagée nyang paneuk, "Rabbi a'udzubika min hamazati syayatin, wa a'udzubika rabbi ayyahdurun." Ka. Dan zikir nyang keulimong nyang na lam Wirdul Latif, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasa wa annakum ilaina la turja'un?" Apakah kalian mengira Kami menciptakan kalian hanya sebagai permainan saja dan kalian tidak akan dikembalikan kepada Kami? Peue na takira Allah geupeujeuet tanyoe keu permainan sagai? Hana reuncana geu-uji, hana reuncana geuneuk bi balasan uroe akhirat. Ha, nyang geupeugah keu permainan kan habéh-habéh éh kan? Ta'alallahul malikul haq, la ilaha illa huwa rabbul arsyil karim, sampai habéh. Sampai trok bak, "Wa qur rabbighfir warham wa anta khairur rahimin." Riwayat dari Muhammad bin Ibrahim dari ayahnya, Rasulullah berkata, Rasulullah mengirim kami dalam satu pasukan, menyuruh kami membaca di waktu sore dan di waktu pagi, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasa." Maka kami membacanya dan kami menang dan selamat. Selamat dalam peperangan gara-gara baca wirid nyan, "Afahasibtum." Maka afahasibtum nyan geutuléh lam Wirdul Latif. Karena itanyoe tabaca watée beungoh nyoe keu gohlom tajak bak saboh tujuan, supaya mangat tercapai hajat dan tujuan tanyoe. Ha, maka pakon Wirdul Latif nyan geubaca watée beungoh. Karena beungoh gohlom tateubiet nyoe, gohlom tajak bak segala kebutuhan, segala hajat. Riwayat daripada Baghawi dengan sanadnya hingga kepada Anas, bahwa seorang yang menderita gangguan jin dibawa kepada Ibnu Mas'ud. Maka ia baca di telinganya sebagai ruqyah, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasan?" Hingga selesai, hingga selesai, sampai pulih ureuëng nyang teungoh menderita gangguan jin. Maka meunyoe tarajah ureuëng masnuk, meunyoe droen ka biasa neubaca Wirdul Latif, nyoe na ureuëng masnuk baca afahasibtum nyan, hana payah baca Wirdul Latif sampai habéh. Afahasibtum nyan baca jeuet keu untuk peugadôh gangguan jin. Dan na nyang leubeh dahsyat lom faedah afahasibtum nyan. Tapi payah keujadian meunyoe tanyoe han ék tapeugleh droe teuh ilée. Ha, geupeugah inoe na Rasulullah na neupeugah lam saboh riwayat, "Demi Allah yang nyawaku berada di tangannya, andai kata seseorang dengan penuh keyakinan," kait jih, iman, beukeyakinan iman keu Allah tok, bék na meubacut tapeusyarikat, tayakini ho laén seulaén Allah. Membaca terhadap sebuah gunung, niscaya lenyaplah gunung itu. Ti meunyoe na cok meu daerah Nagan, hana payah pakai bom. Baca afahasibtum dan annama khalaqnakum, pruh bak gunong, beureutoh gunong. Ha, nyan lam hadis peugah Nabi. Tapi baca dengan penuh keyakinan. Ha, tengok hana seberapa keyakinan ni. Nyang dum dahsyat doa, "Afahasibtum annama khalaqnakum abasa." Kemudian zikir yang keenam, "Fasubhanallahi hina tumsun, wa hina tusbihun, wa lahul hamdu fis samawati wal ard, wa 'asyiyyan wa hina tudhhirun, yukhrijul hayya minal mayyit, wa yukhrijul mayyita minal hayy, wa yuhyil arda ba'da mautiha, wa kadzalika tukhrajun." Arti jih, inoe hana geupeugah fadilah. Nyan na baca, hana geutuléh, beurokon peue keutamaan baca nyan. Mungkin bacut tahu ngon likot, karena nyan tasbih, tasbih kepada Allah. Subhanallah, arti Maha Suci Allah ketika waktu sore, Maha Suci Allah ketika waktu pagi. Dan ukeue nyan zikir ketujuh. A'udzubillahi samii'il alim minasy syaithanir rajim. Nyan riwayat daripada Sunan Abi Daud, daripada Ibnu Abbas radhiyallahu an, dari Rasulullah. Rasulullah bersabda, barang siapa membaca di waktu pagi, "A'udzubillahi samii'il alim minasy syaithanir rajim." Oke, nah, tilak ditulis ya. Barang gasoe baca bak watée pagi, "Fa subhanallahi hina tumsun," ata likot bunoe. Ka ho baru tuléh bak zikir ketujuh. Hingga trok bak waktu tukhrajun, ia pun berhasil menyusul ketinggalannya di hari itu. Jadi, peue na nyang buet nyang han hase sempat tapeubuet, insya Allah geupeutrok lé Allah ngon sabab wirid nyan. Dan siapa yang mengucapkan ketika memasuki waktu sore, ia pun bisa menyusul ketinggalannya di malam itu. Kita baca beungoh, peue nyang han tarumpok peubuet nyan, insya Allah geupeutrok sampai seupôt, peue nyang tabaca seupôt geupeutrok bak watée malam. Maksud ketinggalan inoe, ketinggalan berupa wirid dan kebaikan lain. Ha. Daripada Muhammad bin Wasi', barang siapa membaca di waktu pagi sebanyak tiga kali, "Subhanallah hina tumsun wa hina tusbihun," ia tidak akan tertinggal dari kebaikan yang terdapat di waktu malam sebelumnya dan tidak akan tersusul oleh perbuatan buruk di waktu siangnya. Siapa yang membaca di waktu sore, ia pun mengalami seperti itu. Ibrahim Khalilur Rahman dulu membacanya tiga kali bila memasuki waktu pagi dan tiga kali bila memasuki waktu sore. Nyan fadilah daripada wirid Subhanallah hina tumsun. Kemudian, "Lau anzalna hadzal Qur'an," nyang na bak akhé surah Asy-Syarh. Nyan fadilah daripada baca, nyan diriwayatkan daripada Ma'qil bin Yasar, daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam, barang siapa membaca ketika waktu pagi tiga kali, "A'udzubillahi samii'il alim minasyaitonir rajim." Ha, dia kalau baca "Lau anzalna" bunoe nah. Ha, dan baca tiga ayat daripada surah Asy-Syarh, "Wakkalallahu bihi sab'ina alfa malak." Allah geukirém 70.000 droe malaikat nyang tukang jaga tanyoe sampai trok watée seupôt. Ida baca seupôt geukirém malaikat lom sampai trok watée beungoh. Nyang maté bak uroe nyan mata syahidan, maté lam keuadaan syahid. Nyan meunyoe baca beungoh, ureuëng baca seupôt kana bitilkal manzilah, meurumpok keududukan sama cit. Nyan fadilah baca "A'udzubillahi samii'il alim minasyaitonir rajim," lanjut dengan lhée boh surat akhé daripada surat, ayat akhé daripada surat Al-Hasyr. Itu "Lau anzalna hadzal Qur'an ala jabalin," sampai trok keudeh bak "Wa huwal azizul hakim." Riwayat daripada Ibnu Marduweh, daripada Abi Umamah, bahwa siapa yang memohon perlindungan kepada Allah dari godaan syaitan yang terkutuk, kemudian membaca akhir surat Al-Hasyr, maka Allah mengutus 70.000 malaikat yang menghalau darinya syaitan-syaitan manusia dan jin. Riwayat daripada Al-Bara bin Azib mengenai keutamaan akhir surat Al-Hasyr. Ia berkata, "Aku katakan kepada Ali, 'Wahai Amirul Mukminin, aku mohon kepadamu demi Allah dan Rasul-Nya, agar engkau khususkan bagiku dengan doa terbesar yang dikhususkan Rasulullah bagimu dan dikhususkan Jibrail alaihissalam baginya, dan dengan itu Allah yang Maha Pengasih Azza wa Jal mengutusnya.'" Geulakée doa nyang paleng hayeue bak Saidina Ali. Ali, neupeugah lé Saidina Ali, "Apabila engkau berdoa kepada Allah dengan menggunakan nama-Nya yang paling agung, bacalah dari awal surat Al-Hadid hingga akhir empat ayat darinya, sampai Alimun Bidzatis Sudur, dan empat ayat terakhir dari surah Al-Hasyr." Empat ayat terakhir surah Al-Hasyr kan mulai dari "Lau anzalna" bunoe. Kemudian lheueh baca nyan, angkat kedua tanganmu lalu katakanlah, "Ya Tuhan yang bersifat begini, aku mohon kepadamu demi hak nama-nama ini agar Engkau limpahkan salawat kepada Saidina Muhammad. Demi Allah, tiada Tuhan selain Dia. engkau akan mendapatkan keperluanmu jika Allah mengkehendaki. Ha, nyang talakée ju peue nyang peureulée nyan. Jadi tapakai ayat Quran nyan keu tawasul, keu wasilah. Kemudian riwayat lain, barang siapa membaca ayat-ayat terakhir dari surah Al-Hasyr ketika memasuki waktu pagi, ia pun bisa menyusul ketinggalannya pada malamnya dan terpelihara yang sama lagée ata bunoe. Apa taulang lé. Nyoe maté, maté lam keadaan syahid. Nyan fadilah daripada baca nyan. Man pakon peuduek jaroe ateueh ulée. Ha, nyan na riwayat laén, na peugah inoe. Na riwayat daripada Ibnu Mas'ud. Ibnu Mas'ud ketika geubaca surat Hasyar bak akhé nyan, "Lau anzalna" nyan, peurintah Nabi geupeuduek jaroe ateueh nasiyah, ateueh ubun. Kon ateueh dhoe, ateueh ubun. Faedah jih untuk menghilangkan peue mantong peunyakét nyang sangkot paut ngon ulée. Peunyakét sangkot paut ngon ulée teumasok pilek, ha, sakét ulée, mawoe, ha, teumasok nyan. Di peugadoh-peugadoh nyan ka peuduek jaroe nyan. Hana peuduek hana masalah cit. Ha. Di meunyoe para habaib nyan baca "Lau anzalna" peuduek jaroe ateueh ulée. Hamba laén teuk teuh doho kadang neujak neuikot majlis, neueu gob peuduek sampai teuk ka taeu nampu kan. Bukai peuduek-peuduek jaroe ateueh ulée nyan. Nyan na alasan, na sumber walaupun hadis laén, ureuëng Ahlussunnah nyoe, hadis laén nyoe jipakée untuk fadilah amal. Ka zikir ke-9, "Salamun ala Nuhin fil alamin, inna kadzalika najzil muhsinin, innahu min ibadinal mu'minin." Nyan riwayat daripada Ibnu Asakir, Rasul neupeugah, barangkasoe ikheun bak watée sore, seulaweuet sallallahu abdun abdanu wa iyanu, assalam, pu. Sallallahu indan Nuh. Alan Nuh. Nyoe sang na salah keutikan tu. Sallallahu ala Nuh wa iya Nuh alaihissalam. Lam taldaghu aqrab tilkal lailah. Baca ayat nyan tameuseulaweuet keu Nabi Nuh bak watée malam, nyan han diseungat lé kalajengking bak watée malam. Tanyoe udeb bak zaman modern mungken jareueng na kasus ureuëng diseungat lé kalajengking. Nyoe ureuëng udeb masa jameun, hana honda, hana kendaraan, hana sente, malam geujak ngon cahya buleuen. Maka umum jih tanyoe binatang-binatang malam nyang berkeliaran bak jalan nyan han deuh. Kadang ka icoh lé uleue, ka iseungat lé kalajengking. Ha, rumoh jameun pih ka rumoh lagée inoe kan. Ha, jadi jameun, le tanyan na, inoe memang ka susah jareueng meurumpok karena tanyoe ka udeb bak alam nyang agak modern. Ha, ka le lampu, ka le cahya, ka le di binatang-binatang nyan jih ka menghindar. Jadi, maka meunyoe watée keujadian, le uleue nyan, keunan sigoe nyan nyang rata uleue, rata rumoh itamong uleue tu, di Jawa nyan, nah. Watée Aceh hana lom keujadian. Nyan salah saboh untuk mengusir binatang-binatang berbisa nyan. Lam rumoh baca, "Salamun ala Nuhin fil alamin, inna kadzalika najzil muhsinin, innahu min ibadinal mu'minin." Nah, zikir nyang ke-10, "A'udzu bikalimatillahit tammati min syarri ma khalaq." Nyan fadilah jih, na sidroe ureuëng geujak bak Rasulullah, "Ya Rasulullah, lôn buklam diseungat lé kalajengking." Kemudian Nabi berkata, "Andai kata engkau ucapkan ketika memasuki waktu sore, 'A'udzu billahi kalimatit tammah min syarri ma khalaq,' niscaya kalajengking itu tidak membahayakanmu." Ada tamong-tamong lam rumoh hana bahaya. Tamong uleue, tamong kalajengking lam rumoh, han sampai icoh tanyoe. Ha, di nyan fadilah daripada tabaca, "A'udzu bikalimatillahit tammah min syarri ma khalaq." Syarri ma khalaq, keburukan makhluk yang dicipta oleh Allah. Ha, lam saboh riwayat laén, Nabi neupeugah, barangkasoe ikheun, "A'udzu bikalimatillahit tammah min syarri ma khalaq," ketika sore, lam tadurruhu hummah. Hummah nyoe, racun. Jadi na ureuëng racun nyoe han berbahaya. Kemudian apabila seorang kamu berhenti di suatu tempat, lalu ia mengucapkan, "Na'udzu bikalimatillahit tammah min syarri ma khalaq," maka tidak dibahayakan oleh sesuatu apapun hingga ia tinggalkan tempat itu. Teuh sakét iek peureulée jak u Mon teungoh malam teuh kan, daerah Lam Glé. Teungoh lam peurjalanan u Kuta Cane geutanyoe, daerah Blang Kijiren sakét iek. Kon nanggroe gob hana teupeue sapeue, nanggroe Batak kadang-kadang. Baca tanyan untuk mangat aman. A'udzu bikalimatillahi tammah min syarri ma khalaq. Nyan sampai tatinggaikan teumpat nyan, niscaya tanyoe han akan membahayakan oleh apapun. Kemudian zikir yang ke-11, Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul alim. Ha, nyan zikir fadilah jih neupeugah lé Nabi, tidaklah seorang hamba mengucapkan di waktu pagi setiap hari dan sore setiap malam, Bismillahilladzi la yadurru sampai habis ayat, melainkan ia tidak dibahayakan oleh sesuatu apapun. Nyan meunyoe lam tarekat nyang na geujok-jok lé Abon Buni nyan, malah meunyoe ureuëng nyang ka sakét ka brat that, geubaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' 313 goe. Malah meunyoe ka brat kronis lom, 7000 goe. 7000 goe baca. Ha, meunyoe mantong jeuet baca lhée goe, baca lhée goe. Bék beu-o baca wirid, teuka saát baca 7000 baru nak baca. Na ceurita Abon antara sidroe alumni tanyoe daerah Aceh Utara, lheueh meukawen dikhianat lé gob, hanjeuet geuwoe rumoh. Sai geuwoe rumoh sakét apu-apa ju. Payah éh bak galon. Lakée idin bak peurumoh, teubiet ngon moto, meunan moto Avanza ngon saboh. Taéh bak galon. Mang keupeue tameukawen nyang payah taéh bak galon. Ha. Ingat meukawen éh rumoh, teuh hana. Teuka trok watée éh, teubiet lakée idin bak peurumoh, ya éh di bak galon. Hana ijih lé gob. Baca 7000 goe baca baru puléh. Jadi, meunyoe geugambarkan lé Abon Buni lah, tanyoe sakét nyoe na nyang bak ruang inap biasa, na bak ruang ICU. Na gohlom sakét mantong luwa, tanyoe hana sakét nyoe, mantong jaga kesehatan. Di wirid Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi nyoe lhée goe beungoh, lhée goe seupôt nyoe wirid untuk jaga kesehatan. Peue neutem wirid untuk jaga kesehatan, peue neupreh sakét teutamong ruang ICU. Hampa baca lé 7000 goe. 7000 goe, 7000 goe tabaca nyan habéh watée. Ha. Dan kon sigoe baca kadang-kadang, payah trok padum goe ulang. Maka amalan-amalan nyoe bék tapreh watée ka payah tabaca ribuan kali baru tabaca. Nyoe yue mantong meumada lhée-lhée goe, tapeurutin ju beu-istiqamah. Dan salah saboh fadilah tabaca Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi nyan, nyang laén lom geupeugah inoe lam kitab Hasyiah Al-Adzkar. Han maté seucara fujaah. Fujaah bala. Han terkena, han tertimpa bala secara mendadak. Han keunong bencana secara mendadak. Tanyoe meunyoe geubi bala secara mendadak, hana persiapan. Ya kan? Tu contoh jih banjir. Tu banjir bacut-bacut, ié nyan barang umpok seulamat. Tu ban trok banjir sigoe ngon balok trok ju rumoh-rumoh hanco. Pajak umpok seulamat teupeu, kheun bala secara mendadak. Malah Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' nyan, ini baca bak aneuk miet nyang sering rewel, iklik malam hana peue sabab iklik, insya Allah gadôh. Gadôh rewel. Zikir yang ke-12, Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa satrin, fa atimim ni'mataka alayya wa afiyataka wa satraka fid dunya wal akhirah. Lhée goe baca. Nyoe seupôt gantoe inni amsaitu. Arti jih, ya Allah, lôn tamong lam watée beungoh dalam keuadaan keunikmatan. Teujaga beungoh kan mantong geubri nikmat lé Allah. Jaroe mantong jeuet tagrak, babah mantong jeuet taseumaju. Mantong lam keuadaan nikmat. Wa afiyah, lam keuadaan sehat. Wa satrin, seulamat dari aib. Aci meunyoe ban tabeudôh beungoh, ka abéh baca rahsia, teuh ho talop, talop tanoh. Ha kan? Ban tateubiet dari bilék, ka abéh tipék dum lé ureuëng di luwa bilék tanyoe rahsia tanyoe. Ho tajak an. Keu lam bilék tatamong lom, lam tanoh bèk talop. Tapi ban tabeudôh éh, tanyoe lam keuadaan mantong seulamat, geuseulamat lé Allah. Na rahsia-rahsia atau aib hana teubongkar, mantong teututup rapat. Ureuëng mantong teurimong tanyoe, ureuëng mantong sanjong tanyoe ho nyang tajak, padahai tanyoe memiliki aib-aib nyang iteupeue aib nyan kadang-kadang lé ureuëng, ijauhi tanyoe hai tem lé peuturoe ngon tanyoe. Tapi Allah geupeuseulamat geutôb aib nyan. Jadi, watée tabeudôh beungoh, Takheun, "Allahumma inni asbahtu minka fi ni'matin wa afiyatin wa satrin." Lôn beudôh beungoh, lôn tamong watée beungoh lam keuadaan mantong na nikmat, keuseuhatan dan seulamat dan peurlindungan dari Droeneuh. Fa atmim, neuseumpurna keunikmatan keu lôn nyan, ha, serta peurlindungan sampai uroe akhirat, di donya dan di akhirat, bék neubi beungoh nyoe tok. Nyan barangkasoe ibaca nyan neupeugah lé Nabi, lhée goe, "Kana haqqan 'alallah ayyutimma alaih." Ha. Wajib atas Allah menyempurnakan nikmat atas orang tersebut. Jadi nyan doa baca dan semoga doa untuk melanggengkan keselamatan, doa untuk melanggengkan, apa kan, tertutup aib-aib kita, aib geutanyoe. Man ureuëng ka sakét pakri intet nyan biasa meunoe peugah, meunyoe Allah geuneuk bi. Tapi meukaidong wirid, memang peue nyang geujanji lam hadis nyan beutôi, tapi meunyoe Allah geuneuk bi sakét atau geuneuk bi bala, biasa geutuwoe. Tuwoe beungoh nyan paih tuwoe tabaca. Nyan lé peungalaman ureuëng nyang ka biasa baca Wirdul Latif beungoh, aman seulamat daripada mara bahaya, dak na keujadian musibah han sampai membahayakan nyang brat. Dan na watée keujadian eunteuk teujadi keujadian sipupu, teuingat geumah na baca meunan cit meunan jih. Jih meunyoe kaidong wirid tanyoe, watée Allah geuneuk bi sipupu tanyoe kadang-kadang geupeutuwoe baca. Tuwoe tabaca tanyan. Memang ka paih keunong bala tanyoe bak uroe nyan. Tuwoe tabaca doa. Lagi tabaca doa keunong. Ha, kemudian wirid zikir nyang ke-13, "Allahumma inni asbahtu usyiduka wa usyidu hamalata arsyika." Ya Allah, lôn tamong lam watée beungoh, lôn jadikan para malaikat yang membawa arasy dan seluruh makhluk Droeneuh sebagai saksi bahwa hana Tuhan kecuali Droeneuh. Tuhan nyang hana berkongsi bagi Droeneuh. Dan junjungan kamoe Muhammad lah hamba dan rasul Droeneuh. Nyang baca peuet goe. Lam Sunan Abi Daud na riwayat pada Anas bin Malik, Nabi neupeugah barangkasoe diucap di waktu pagi atau di waktu sore, "Allahumma inni asbahtu usyiduka," nyang sampai habéh mengucapkan tiga kali, Allah membebaskan tiga perempatnya dari api neraka. Dan siapa membacanya empat kali, Allah membebaskannya dari api neraka. Ha. Yang dari tiga perempat. Kita baca peuet goe, bebas daripada api neraka. Ketekunan dalam membaca zikir ini termasuk penyebab husnul khatimah. Demikian dinukil daripada Said Jalil Ahmad bin Alawi Jamalul Lail, Bahasan Ba Alawi. Ha, dia ke penyebab meninggal dalam keadaan husnul khatimah. Ka, zikir ke-14 nyang na lam Wirdul Latif, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah," lhée goe. Nyan riwayat pada Muhyiddin An-Nawawi, Imam Nawawi lam kitab Al-Azkar, neupeugah, na salah sidroe, At-Tammar dari Muhammad bin Nazir, Adam Safiullah alaihi salam berkata, Nabi Adam neukheun bak Allah, "Ya Rabb, wahai Tuhan lôn, Droeneuh sibukkan lôn deungon peukeurjaan tangan lôn. Maka ajari lôn suatu perkataan yang mengandung kumpulan berbagai pujian dan tasbih." Berarti doa nyang geupeurunoe lé Allah keu Nabi Adam, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Peugah lé Allah Taala, "Apabila engkau memasuki waktu pagi, ucaplah tiga kali. Apabila memasuki waktu sore, ucaplah tiga kali." Sabab tanyoe han ék tapujoe Allah beulagée nikmat nyang geubi lé Allah, sabab sibuk ngon peue laén nyoe. Maka untuk menutupi tanyoe, baca tanyoe, "Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi'u mazidah." Ya, zikir ke-15, "Amantu billahil azim wa kafartu bil jibti wat taghut wastamsaktu bil urwatil wutsqa lam fisama laha wallahu sami'un alim." Aku beriman kepada Allah yang Maha Agung dan aku mengingkari jibti dan taghut. Jibti dan taghut nyan nama lain daripada syaitan. Ha, "Wa kafartu bil jibti wat taghut." Ha, aku mengingkari jibti dan taghut. "Wastamsaktu bil urwatil wutsqa." Aku berpegang pada tali simpul yang kuat, tidak akan pernah putus. "Lam fisama laha," tidak akan pernah putus. Tali simpul nyang kuat keu Allah. Berpegang kepada Allah dan Rasul ni. Wallahu sami'un alim. Nyan barangkasoe baca nyan lhée goe, bab noh. Urwah bin Zubair berkata, "Aku mengucapkan di waktu pagi, 'Amantu billahil azim' hingga 'Sami'un alim' ni tiga kali." Dari riwayat Abi Dunya dalam kitab Makaid Syaitan. Kemudian zikir yang ke-16, "Raditu billahi rabba, wa bil islami dina, bi Muhammadin nabiyya, bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula." Na riwayat Imam Tirmizi daripada Sauban, barangkasoe ibaca nyan watée beungoh dan watée seupôt, "Kana haqqan 'alallah ay yurdiyah." Wajib atas Allah membuatnya ridha. Karena tujuan yang paling utama adalah ridha Allah. Ya kan? Rezeki yang paling sempurna adalah ridha Allah. Ketekunan dalam membaca zikir ini termasuk amalan yang menyebabkan husnul khatimah. Zikir yang ke-17, "Hasbiyallahu la ilaha illa hu, alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim." Nah, riwayat daripada dalam kitab As-Sunni, Ibnu As-Sunni dari Abi Darda, Nabi neupeugah, barangkasoe baca, "Hasbiyallah la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arsyil azim," tujoh goe, "Kafahullah ma ahammahu min amri dunya wal akhirah." Allah akan mencukupi hamba tersebut daripada urusan dunia dan akhirat yang dipikirkannya. Peue mantong nyang membuat tanyoe susah persoalan dunia dan akhirat, insya Allah akan geucukupkan lé Allah dengan sebab membaca hasbiyallah tujoh goe. Kemudian seulaweuet keu Nabi 10 goe. Keutamaan seulaweuet keu Nabi, barangkasoe dibaca seulaweuet keu Nabi watée beungoh dan watée seupôt 10 goe, adrakathu syafaati yaumal qiyamah. Meurumpok syafaat lôn uroe kiamat. Jadi kureueng-kureueng goe kan idam seulaweuet meuribée-ribée goe. Seulaweuet nyan mantong. 10 goe beungoh, 10 goe tu seupôt. Dan nyan termasuk amalan yang menyebabkan husnul khatimah. Malah inoe na geupeugah lé Ibnu Athaillah, Syekh Ahmad bin Athaillah dalam kitab geuh nyan Tajul Arus, barang siapa yang tidak sempat mengerjakan banyak puasa dan salat, ia sibukkan dirinya dengan membaca salawat untuk Rasulullah. Tanyoe han teumpat tapeuleueh puasa, han teumpat taseumbahyang. Sibuk le that aktivitas. Beu-o pih na. Nyan, peuleueh ngon seulaweuet. Nyan bék sampai sapeue tan. Baca, baca Quran tan, seulaweuet tan, puasa tan, seumbahyang pih tan. Di puasa cit udeb tan. Ka ék taseumbahyang ngon tapuasa, seumbahyang puasa sunat maksud jih. Tapi peuleueh seulaweuet. Seulaweuet kan jeuet sambil jalan, sira tameukat pih jeuet seulaweuet. Ya. Ha, kemudian zikir yang ke-19, "Allahumma inni as'aluka min fujatil khair wa a'udzubika min fujati syarr." Ya Allah, lôn mohon kepada Droen kebaikan yang mendadak, lalu melindung kepada Droen kejahatan yang mendadak. Nyang gét-gét beumeundadak. Sabab meunyoe mendadak bukan surprise, ha. Surprise, ha, berarti, nyoe ata-ata nyang surprise kan seunang nyoe kan. Ha, hana soe janji sapeue, hana soe hubungi mantong bilék tiba-tiba kana parcel. Nyan kan seunang, ha. Nyan talakée bak Allah, "Ya Allah, meunyoe nyang gét-gét neubi beumeundadak." Ha. Nyang brok-brok bék neubi mendadak. Beuna tanda-tanda ilée. Beuna tanda-tanda ilée nyoe keuneuk datang musibah. Jadi na persiapan nyoe. Nyoe tanda-tanda lé sang nyoe hana treb lé sang nyoe. Hai rumpok lingkeue Zulkaadah ka maté, taubat laju. Ha, di na tanda-tanda. Jadi meunyoe buet kebaikan nyan hana peureulée tanda, geubri mendadak lé Allah. Karena salah saboh, peurokon kesenangan dan kebahagiaan tanyoe meurumpok kebaikan secara surprise ataupun mendadak. Ha, kemudian zikir ke-20. Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika mastata'tu. Nyan, peue kheun Sayyidul Istighfar. Pangulée istighfar. Ya Allah, Engkau Tuhanku, hana Tuhan selain Engkau, Engkau ciptakan aku dan aku adalah hamba-Mu. Aku berusaha memenuhi jaminan dan janji-Mu sesuai kemampuanku. Aku berlindung kepada-Mu dari kejahatan yang aku lakukan. Aku mengakui nikmat-Mu atasku dan aku mengakui dosaku. Maka ampunilah aku, ampunilah dosaku, sesungguhnya tiada yang bisa mengampuni dosa-dosaku kecuali Engkau. Sebab salah saboh yang membedakan iblis dan Nabi Adam, iblis tidak mau mengakui dosa. Sombong. Nabi Adam mengakui dosa. Karena tanyoe lé tapeubuet dosa, meunyoe taakui dosa, nyan, Allah sayang tanyoe. Pintu keampunan terbuka. Maka Sayyidul Istighfar nyoe kan salah saboh bentuk taakui dosa kan? Wa abu'u bidzambi. Ha. Abu'u laka bi ni'matika alayya. Lôn akui, wahai Allah, bahwa le that nikmat Droeneuh keu lôn. Dan lôn akui lôn nyoe meudosa, neupeuamphon lôn, hana soe keuneuk peuamphon nyoe kon Droe. Nyan Sayyidul Istighfar. Sayyidul Istighfar, keutamaan jih neupeugah lam saboh riwayat, barangkasoe dibaca Sayyidul Istighfar bak watée uroe, muqinan biha, tapi beuyakin. Maka maté bak uroe nyan yoh gohlom seupôt, maka jih teumasok ahlul jannah. Nyang tabaca Sayyidul Istighfar bak watée malam, yakin, maté yoh gohlom beungoh, tanyoe teumasok ahlul jannah. Nyan fadilah pada Sayyidul Istighfar nyang paleng utama. Pakon geukheun Sayyidul Istighfar, pangulée istighfar, raja istighfar? Karena istighfar ini mencakup pengakuan, alian alasan tanyoe taajukan bak Allah, alian talakée amphon, alian pernyataan taubat dan tauhid taesakan Allah. Didumpu na inan. Tapi nyoe astaghfirullah tok, nyan talakée amphon tok. Tapi meunyoe Sayyidul Istighfar, inan na bentuk pengakuan dan pengajuan alasan, alian na permintaan ampun dan na pernyataan taubat dan taesakan Allah inan. Maka geukheun, peue kheun geukheun Sayyidul Istighfar, karena lengkap. Ha. Kemudian zikir ke-21. Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta alaika tawakkaltu wa anta rabbul arsyil azim. Ma sya Allah kana wa ma lam yasha lam yakun wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. A'lamu anna Allah ala kulli syai'in qadir wa anna Allah qad ahata bi kulli syai'in ilma. Allahumma inni a'udzubika min syarri nafsi wa min syarri kulli dabbatin anta akhidhun bi nasiyatiha. Inna rabbi ala siratin mustaqim. Ya Allah, Engkau Tuhanku, tiada Tuhan selain Engkau, kepada-Mu aku bertawakal, kepada-Mu, dan Engkau adalah pemilik Arasy yang agung. Apa yang Allah kehendaki pasti terjadi, dan yang Dia tidak kehendaki tidak terjadi. Tiada daya dan kekuatan melainkan dengan pertolongan Allah yang Maha Tinggi lagi Maha Agung. Aku tahu bahwa Allah Maha Kuasa atas segala sesuatu dan bahwa ilmu Allah telah meliputi segala sesuatu. Ya Allah, aku berlindung kepada-Mu dari kejahatan diriku, kejahatan setiap makhluk bernyawa yang Engkau kuasai. Sungguhnya Tuhanku di atas jalan yang lurus. Diriwayatkan oleh Ibnu Sunni daripada ada seorang laki-laki datang kepada Abi Darda, berkata, "Rumahmu telah terbakar." Abu Darda menjawab, "Ia tidak bakal terbakar. Allah Azza wa Jal tidak akan melakukan itu disebabkan kalimat-kalimat yang aku dengar daripada Rasulullah." Kiban dipeugah lé Rasul, barang siapa mengucapkannya di awal siang, ia pun tidak ditimpa musibah sampai sore, dan siapa yang mengucapkannya di akhir siang, ia pun tidak ditimpa musibah sampai pagi. Hingga perkataan ala siratim mustaqim. Kata tabunoe. Kheun Allahumma anta rabbi, la ilaha illa anta, sampai trok bak siratim mustaqim. Nyan terhindar daripada musibah. Inoe na riwayat laén lom. Peugah inoe na trok sidroe ureuëng agam berulang kali. Ia berkata, "Selamatkan rumahmu, ia telah terbakar." Pemilik rumah itu berkata, "Rumahku tidak terbakar karena aku mendengar Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda tentang geuyue geuanjurkan baca doa bunoe, zikir bunoe." Kemudian ia berkata, "Mari kita pergi melihatnya." Orang itu pergi bersama mereka. Ketika mereka tiba di rumahnya, ternyata rumah-rumah di sekitarnya terbakar, sedangkan rumahnya tidak terkena sesuatu apapun. Laén rumoh laén ka abéh tutong mandum lam gampông nyan. Tapi rumoh gobnyan hana tutong karena keberkahan geubaca wirid sampai beungoh, tiep-tiep beungoh dan tiep-tiep seupôt. Ha. Kemudian zikir ke-22, "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis wa min adzabika astajir, aslih li sya'ni kulla wa la takilni ila nafsi wa la ila ahadin min khalqika tarfata ain." Ya Tuhanku yang hidup kekal, selalu mengurusi makhluk, dengan rahmat-Mu aku meminta tolong, dan dari siksa-Mu aku mohon perlindungan. Aslih li sya'ni kullah, perbaikilah seluruh urusanku. Wala takilni ila nafsi, jangan Kau serahkan aku kepada diriku. Wala ila ahadin min khalqika tarfata ain, dan jangan Engkau serahkan diriku kepada satu pun daripada ciptaan-Mu sekejap mata pun. Nyan doa nyan baca "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis" nyang na lam Wirdul Latif. Pertama, doa yang diucapkan di waktu pagi dan sore. Dijelaskan bahwa Rasulullah neupeugah bak Fatimah, "Apa yang menghalangimu untuk mendengar apa yang aku wasiatkan kepadamu? Katakanlah di waktu pagi dan sore, 'Ya Hayyu Ya Qayyum,'" sampai habéh. Nyan geuajarkan lé Nabi bak Siti Fatimah. Kemudian riwayat kedua dari Anas, ia berkata, Rasulullah apabila mengalami urusan yang sulit, beliau mengucapkan, "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis." Tena persoalan yang sulit, yang pelik, baca, "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis." Nyang sering taulang-ulang je. Keu peugah urusan batra na, na urusan ngon to polisi tu, ka idrop, ka na ureuëng lapor. Ha, nyan trok nan baca mulai dari jak rumoh sampai trok kanto, habéh-habéh baca bak baya, "Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis, Ya Hayyu Ya Qayyum bi rahmatika astaghis." Nyang keulhèe na riwayat daripada Abu Daud, neupeugah lé Nabi, Nabi neuucap dalam doa orang yang mengalami kesusahan, "Allahumma rahmataka arju, wa la takilni ila nafsi tarfata ain, wa aslih li sya'ni kullah, la ilaha illa anta." Ya Allah, rahmat Droen nyang lôn harap, bèk neuseurah lôn keupada droe lôn saboh keujap mata pun, dan neupeurbaiki urusan lôn, la ilaha illa anta. Ka zikir ke-23, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan." Nyan doa beu-o. Beu-o lam beuramal, beu-o lam usaha, baca, "Allahumma inni a'udzubika minal hammi wal hazan." Ya Allah, lôn berlindung kepada Droeneuh dari kesusahan dan kesedihan. "Wa a'udzubika minal ajzi wal kasal." Lôn berlindung kepada Droeneuh dari ketidakmampuan dan kemalasan. "Wa a'udzubika minal jubni wal bukhli." Lôn berlindung kepada Droeneuh daripada sifat penakut dan kikir. "Wa a'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal." Lôn berlindung kepada Droeneuh dari ketidakmampuan membayar utang dan penindasan orang-orang. Ha, ni bèk tindas lé ureuëng ni. Dan bèk sampai han sanggup tabayeue utang. Ha, tem utang galak, ka han sanggup bayeue. Baca doa nyan agar terbebas daripada lilitan utang. Nah, riwayat inoe, na sidroe ureuëng bernama Abu Umamah. Nabi neukheun bak Abu Umamah, "Hai Aba Umamah, pakon lôn kalon gata taduek bak meuseujid di luwa bak watée seumayang?" Ha, tapi jameun kon na ureuëng meuhawa cit. Meuhawa geuh Abu Umamah nyoe teungoh watée seumayang, luwa meuseujid. Hana geutamong dalam. Nyan bak gang pukat nyan geuduek. Gang panah nyan. Peugah lé Abu Umamah, "Lôn sedang mengalami kesusahan dan mempunyai banyak utang." Le that utang lôn, Rasulullah. Oh, tamong meuseujid hana seumangat. Utang le susah. Peugah lé Rasul, "Maukah aku ajari engkau perkataan yang apabila engkau ucapkan, maka Allah akan menghilangkan kesulitan darimu dan melunaskan utangmu?" Katakanlah di waktu pagi dan sore, "Allahumma inni a'udzubika." Tadoa bunoe ateueh. Geuceurita lé Abu Umamah, "Maka aku lakukan itu sehingga Allah melenyapkan kesusahanku dan melunaskan utang-utangku." Ha, nyang le-le utang, mamang peudong dayah, utang balée, utang tanoh tu, sering baca nyan. Insya Allah, dengan istiqamah dan yakin akan geulunaskan mandum lé Allah. Kemudian na riwayat laén lom inoe, andaikan engkau mempunyai utang sebesar Gunung Sabir, insya Allah juga melunaskannya untukmu. Saidina Ali berkata, "Allahumma akfini bihalalika an haramik wa aghnini bifadlika amman siwak." Ya Allah, neupeuseb lôn deungon nyang haleue, bék lé galak keu nyang hareuem. "Wa aghnini bifadlika amman siwak," dan neupeukaya lôn deungon karunia Droen, bék lé lôn berharap kepada selain Droen. Malah na riwayat lam kitab Adzkar, meunyoe tabaca, "Allahumma akfini bihalalika an haramik wa bi ta'atika an maksiatik wa bi fadlika amman siwak," óh lheueh seumayang Jumat 70 goe. Nyan Allah geupeuseb tanyoe daripada rezeki nyang geubri lé Allah, hana lé berharap kepada ureuëng. Ha, nyan pih ka uroe Jumat nah. Nyang paling kureueng geubaca dalam Wirdul Latif lé bunoe nyan. Sabab watée ka tabaca, ka ta Wirdul Latif secara rutin, nyan wirid-wirid nyan jika terbaca dengan sendirinya. Zikir ke-24, Allahumma inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Allahumma inni as'alukal afwa wal afiyah wal mu'afata daimah fi dini wa dunyaya wa ahli wa mali. Allahumma astur aurati wa amin rawati. Allahumma ihfazni min baini yadayya wa min khalfi wa an yamini wa an shimali wa min fawqi. Wa a'udzu bi 'azamatika an ughtala min tahti. Arti jih, Allah, ya Allah, aku mohon kepadamu keselamatan dunia dan akhirat. Ya Allah, aku mohon kepadamu maaf dan kesehatan dan keselamatan yang kekal dalam agamaku, duniaku, keluargaku, dan hartaku. Ya Allah, tutupilah aib-aib kesalahan-kesalahanku dan berilah rasa aman kepadaku daripada ketakutan-ketakutanku. Ya Allah, lindungilah aku dari depan dan belakang, dari sebelah kanan dan kiri, dari atas, dan aku berlindung dengan keagungan-Mu agar aku tidak terbunuh dari bawahku. Makna terbunuh daripada bawahku, arti jih ipoh lé gob ngon cara dikhianat meulikot. Ha. Nyang makna an ughtala min tahti. Nyang ipoh meukeue kan dia taeu, talawan. Nyang ikhianat rot likot dari bawah. Lagée rot yup tanoh deh. Ha, ditalakée bak Allah perlindungan, perlindungan dari depan, belakang, kanan, kiri, atas, bawah. Nyan doa lakée afiah. Inoe na lam kitab Bahjatul Majalis dari Aisyah radhiyallahu anha berkata, lôn tanyong bak Rasulullah, peue atra lé afiah nyan. Tapi lam doa lakée, "Allahumma inni as'alukal afiyah." Peue atra afiah? Dipeugah lé Rasul, afiah di dunia ialah makanan yang cukup, tubuh yang sehat, menutup aurat, dan taufik untuk melakukan ketaatan. Nyan afiah. Ha, keunan lôn peugah baroesa tapi padum goe lôn ulang-ulang, talakée barang gapu, talakée bak Allah afiah. Ya Allah, neubi lôn beukaya lam keuadaan afiah. Ya Allah, neubi lôn panyang umu lam keuadaan afiah. Ya Allah, neubi lôn mudah rezeki lam keuadaan afiah. Bék lakée mudah rezeki tok. Lakée mudah rezeki tok, geubi mudah rezeki lagée keujadian bak Sa'labah, tapi hana afiah. Peue makna afiah? Afiah di dunia, ha, makanan yang cukup, tubuh yang sehat, aurat tutup, dan meureumpok taufik untuk melakukan ketaatan. Ha, bantuan dari Allah untuk tapeubuet kebaikan, nyan kheun afiah. Afiah di akhirat meureumpok keampunan, keselamatan daripada api neraka, dan keberuntungan dengan masuk surga. Ha, nyan makna afiah. Maka lam doa bunoe keunan afiah fid dunya wal akhirah kan? Inni as'alukal afiyah fid dunya wal akhirah. Jadi afiah di dunia ngon afiah di akhirat beda-beda. Meuntén afiah di dunia tok, akhirat hana. Di dunia teuh makanan dum puseb, sehat teuh. Ha. Dum umu tanyoe igoe ka abéh sakét, tanyoe mantong geubri sehat lé Allah. Afiah, tapi akhirat hana afiah. Sama cit. Di afiah fid dunya wal akhirah. Zikir ke-25, Allahumma anta khalaqtani wa anta tahdini wa anta tut'imuni wa anta tasqini wa anta tumituni wa anta tuhyini wa anta ala kulli syai'in qadir. Ya Allah, Droe nyang ciptakan lôn, Droe nyang bri peutunyok keu lôn, Droe nyang bri makan keu lôn, Droe nyang bri minum keu lôn, Droe nyang peumaté lôn, Droe nyang peuudeb lôn, Droe nyang Maha Kuasa atas segala sesuatu. Nyan na riwayat pada Samurah bin Jundub radhiyallahu an, Rasulullah neupeugah, barang siapa baca bak watée pagi dan sore, Allahumma anta khalaqtani sampai habéh bunoe, dan ia meminta sesuatu kepada Allah, melainkan Allah memberinya. Jeuet keu salah saboh penyebab wasilah makbul doa, baca ata nyan. Ha, peue nyang talakée bak Allah. Kan. Kemudian zikir yang ke-26. Asbahna ala fitratil Islam wa kalimatil ikhlas wa ala dini nabiyina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala millati abina Ibrahim hanifan muslima wa ma kana minal musyrikin. Nyan meunyoe baca seupôt, amsayna neukheun. Amsayna ala fitratil Islam. Ha, meunyoe beungoh asbahna. Jadi kami memasuki waktu pagi di atas fitrah Islam. Fitrah yang kesucian, murni. Wa kalimatil ikhlas, dan kalimat ikhlas atas tiga, dan di atas agama Nabi kita Muhammad dan agama bapak kita, indatu kita itu Ibrahim, dengan lurus dan berserah diri. Nyan peugah lé Nabi dari riwayat Abdurrahman bin Abza, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam neupeugah apabila masuki waktu pagi mengucapkan asbahna ala fitratil Islam dan pi habéh, oh, inoe hana geupeugah peue fadilah, geupeugah sagai Nabi na neubaca nyan. Hai paleng kureueng taikot Nabi kan sunnah cit kan. Leupah hana jeulaih peue fadilah. Hana geupeugah fadilah, hana geupeugah sagai Nabi na neubaca nyan tiep beungoh tiep seupôt. Nyoe watée seupôt geuyue gantoe amsayna wa amsal mulku lillah. Ya, asbahna. Asbahna ala fitratil Islam, amsayna. Yang ke-27, Allahumma bika asbahna bika amsayna. Nyan meunyoe baca seupôt, Allahumma bika amsayna wa bika asbahna. Neugantoe sagai. Nyoe beungoh asbahna wa amsayna. Ya Allah, lôn masuki watée beungoh, lôn masuki watée seupôt. Nyoe baca seupôt, lôn masuki watée seupôt, lôn masuki watée beungoh. Bika nahya, bika namut, wa ilaikan nusyur. Nyan meunyoe seupôt, wa ilaikan nusyur, neugantoe wa ilaikal masir. Allahumma bika amsayna, bika asbahna, bika nahya, bika namut, wa ilaikal masir. Nyan meunyoe baca seupôt. Allahumma bika asbahna, bika amsayna, nyoe beungoh. Nyoe baca seupôt, Allahumma bika amsayna, bika asbahna, bika nahya, bika namut, wa ilaikal masir, nyoe seupôt. Nyoe beungoh, wa ilaikan nusyur. Kemudian zikir ke-28, asbahna wa asbahal mulku lillah rabbil alamin. Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum. Ya Allah, lôn lakée bak Droen keubaikan uroe nyoe, khaira hadzal yaum. Fathahu, pembukaannya, wa nasrahu, pertolongannya, wa nurahu, cahayanya, wa barakatahu, keberkahannya, wa hudahu, petunjuknya. Allahumma inni as'aluka khaira hadzal yaum wa khaira ma fihi wa khaira ma qablahu wa khaira ma ba'dah. Ya Allah, lôn mohon kepada-Mu kebaikan uroe nyoe, kebaikan peue-peue mantong nyang na lam uroe nyoe, dan kebaikan nyang na bak uroe yoh gohlom uroe nyoe dan uroe óh lheueh uroe nyoe. Ha, wa a'udzubika min syarri hadzal yaum wa syarri ma fihi wa syarri ma qablahu wa syarri ma ba'dah. Dan lôn meulindong bak Droen keujahatan nyang na bak uroe nyoe dan keujahatan daripada peue-peue mantong nyang na lam uroe nyoe dan keujahatan nyang na baroe, keujahatan nyang na singoh. Ha, nyan na bersumber daripada hadis, na riwayat daripada Abi Malik. Ha, Nabi na neupeugah, meunyoe ka itamong watée beungoh, geuyue kheun asbahna wa asbahal mulku sampai habéh. Watée sore lagée nyan cit. Watée sore, Allahumma inni as'aluka khaira hadzal lailah, hadzihil lailah. Nyoe watée sore, inni as'aluka khaira hadzal yaum tagantoe, inni as'aluka khaira hadzihil lailah. Fatahaha, kana iwoe dhamir bak lailah, bak ilée fatahahu. Nyoe hadzal yaum fatahahu. Nyoe seupôt, Allahumma inni as'aluka khaira hadzihil lailah fatahaha wa nasraha wa nuraha wa barakataha wa hudaha. Allahumma inni as'aluka khaira hadzihil lailah wa khaira ma fiha, wa a'udzubika min syarri hadzihil lailah wa syarri ma fiha. Zikir ke-29. Allahumma ma asbaha bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la syarika lak wa lakal hamdu wa lakasy syukru ala dzalik. Ya Allah, nikmat nyang lôn dapatkan bak beungoh uroe atau didapatkan lé seseorang daripada makhluk-Mu, hana bak lôn, na irumpok lé ureuëng laén, maka nyan berasal dari Droeneuh sidroe, hana seukutu bagi Droeneuh, dan keu Droeneuh pujian dan segala syukur atas semua itu. Nyan meunyoe baca seupôt, Allahumma ma amsa bi min ni'matin aw bi ahadin min khalqika fa minka wahdaka la syarika lak. Baca beungoh, Allahumma ma asbaha bi. Nyan, barang gasoe ibaca wirid saat nyoe neupeugah Nabi, faqad adda syukra yaumih. Berarti tanyoe ka tapeunuhi sebagai bentuk syukur keu Allah untuk uroe nyan. Tabaca seupôt, di ka tapeunuhi bentuk syukur keu Allah pada malam tersebut. Zikir ke-30, subhanallah wa bihamdihi. Ha? Ha. Nyan inoe 100 goe geupeuduek. 100 goe baca nyan. Jadi hana trok baca 100 goe, subhanallah bihamdi nyan padum goe, adada khalqi wa ridha nafsi wa zinata arsy, midada kalimati. Nyan tabaca lhèe goe nyan sama jih lagèe 100, karena na takheun nyan, "Ya Allah, maha suci Droeneuh, wahai Allah, dan pujian Droen adada khalqih, dum bina bilangan makhluk Droen." Dumna maha suci Droeneuh, dum bina bilangan makhluk Droen. Dum bina ridha Droen. Adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimatih. Dum bina zinah, timbangan berat arasy Droen. Ha, dum bina midada kalimatih. Ha, daweuet abéh untuk tatuléh kalimat-kalimat Droen, midad kalimat. Jadi kan le cit kan, walau takheun lhèe goe. Ha, nyan barokon subhanallah bihamdih. Dan subhanallahil azim wa bihamdih. Inoe sireutôh-sireutôh geuyue. Meutamah nyang sireutôh-sireutôh lom. Habéh watèe teungoh jeuem teut. Nyan lam Khulasah Madad nyang versi tanyoe, hana trok 100 goe, subhanallah bihamdih, adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih, midada kalimatih lhèe goe. Subhanallahil azim wa bihamdihi, adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih, midada kalimatih lhèe goe. Ka meunan zikir ke-32, subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, nyan lam Wirdul Latih hana lé. Nyan 100 goe geuyue nyoe. Nyan lam Wirdul Latih hana lé, ka geuhapus. Ha, meunyoe hana watèe, meunyoe hana keusibukan, jeuet tamah nyan. 100 goe. Meunyoe lam nyoe hana lé, meunyoe lam nyoe, nyoe geubaca tu. Kiban deh? Subhanallah adada ma fis sama, adada ma khalaqa fis sama, adada ma khalaqa fil ard. Kan, kemudian, inoe na lom hadis, barangkasoe dibaca óh lheueh seumayang suboh, wa huwa sani rijlaihi, sedangkan dia masih melipat kedua kakinya, qabla ay yatakallama, sebelum berbicara dengan manusia. La ilaha illallah wahdahu la syarika lah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumit, wa huwa ala kulli syai'in qadir, 10 goe baca. Lagèe nyang ka biasa tapeubuet, lheueh suboh ngon lheueh maghrib. Nyan Allah geutuléh 10 boh keubaikan, geuhapus 10 boh keujahatan, geuangkat 10 deurajat, dan adalah harinya seseorang itu dalam penjagaan daripada sesuatu yang tidak dia inginkan, selamat daripada ata nyang hana taseunangi, hana tainginkan, dan menjadi hirzun, pemeliharaan daripada syaitanir rajim. Wa lam yanba' li dzambin ay yudrikahu fi dzalikal yaum illa syirik billah. Dan tidak patut ada dosa yang menimpanya di hari itu kecuali menyekutukan Allah. Arti jih, meunyoe na tapeubuet dosa, nyan hana geuanggap dosa, geuhapus. Kecuali meunyoe tasyirik keu Allah, nyan nyang han teuhapus. Nyan fadilah baca 10 goe óh lheueh seumayang suboh. Tapi syarat bèk tuwoe, gohlom robah posisi duek. Ureueng na geubaca tapi hana geupeutimang syarat nyan gohlom. Lam hadis Nabi geusyarat, sani rijlai, sani rijlai mantong meulipat gaki, lagèe taduek tasyahud akhé, taduek tahiyat akhé. Baca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai habéh bunoe 10 goe hana treb. Ha, nyan baru tarobah posisi duek. Maka, lagèe bak tanyoe praktek barokon lheueh maghrib langsung seumayang ba'diyah, nyan salah. Hai salah that na. Tapi maksud jih na amalan nyang ka tatinggai. Maka jih, ada trok ulama Yaman keunoe kan geutegur kan. Tegur bak lôn teuh, apakah hana neuyue amai nyan wirid geupeurunoe lé Rasul langsung. Dan nyan keu santri sangat peureulèe sabab menjadi perlindungan daripada syaitan. Peureulèe that keu santri, pulang udeb tanyoe lam rantau. Watèe awai na trok syekh pulèh hana tapeugöt perubahan, droe trok syekh sidroe teuk tegur lom ata nyang sama, hana peugöt perubahan. Sabab hana treb, kira treb hom di alasan, jih tapeugah kamoe na ék beuet sampai treb-treb that wirid. Man 10 goe na treb that, na la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, dah kemudian tajam nyoe. Ha, 2 minit sagai. Ka habéh. Hana treb that kan. Dak tateubiet aju, na trok balèe aju, ka hana ju kan. Ha. Beungoh lheueh maghrib. Lheueh suboh, hana beuet nyang lheueh suboh. Beuet boh 8 nyan baru. Jadi nyan, amalan nyan bèk tatinggai, karena nyan jeuet keu rukun perlindungan, penjagaan tanyoe. Dan nyan Nabi sendiri yang ajarkan keu ureueng laén. Kira miseue amalan atau wirid-wirid ata kreasi para ulama, mana kreasi para ulama, berarti kon ata bersumber dari Nabi. Sabab na wirid nyoe nyang ata geulumpoe. Geulumpoe lé para wali, geuajarkan lé Rasul. Lagèe contoh, wirid Hizbul Bahar. Hizbul Bahar nyan watèe saat Abu Hasan Asy-Syadzili geutumpang kapal sidroe ureueng Nasrani untuk geunak beurangkat ék haji di Lautan Merah, Laut Merah. Laut Merah nyan pembatas antara Saudi dengan Mesir. Ureueng Mesir untuk geujak u haji payah geulewati Laut Merah. Jadi, trok angén keuncang, angén keuncang sehingga kapai tidak bisa berlayar. Trok padum-padum uroe kapai han jeuet berlayar. Sehingga Rasulullah meurumpok ngon Abu Hasan Syadzili, na nyang peugah lam yaqzah, lam jaga. Geuajarkan wirid nyan, sehingga kapal bisa berlayar sampai keudeh u Hijaz, keunoe Saudi. Dan Hizbul Bahar nyan lé geutuléh lé Abu Hasan Syadzili geutik lam laôt ilèe. Ka kheun Hizbul Bahar, Hizbul Laôt, Hizib Laôt. Untuk geutik lam laôt, geuneuk kalon peue ék anco, ék gadôh tulisan, keureutah jih ék anco. Nyata padum uroe lam laôt, han anco dan han gadôh tulisan. Ha, walau ka meuindram ngon ie. Artinya salah saboh bentuk, arti makbul wirid nyang geutuléh nyan. Ka. Ka abéh nyan, peue na peutanyaan nyang menyangkut ngon Wirdul Latif. Nyan lam kelas sama daya ka Wirdul Latif tok jai that-that inoe nyan, ya, kana nyang sering lôn baca beungoh Wirdul Latif ka keuh. Meunyoe droeneuh neuamai rateb hadat, neupeuduek rateb hadat malam. Jadi, bèk neubaca lheueh suboh, lheueh suboh sabab jih na doa khusus, Wirdul Latif nyan khusus doa lheueh suboh ngon seupôt. Peuduek rateb hadat malam atau rateb atas malam. Rateb hadat dan rateb atas nyan na syarah jih siklom. Na kitab syarah daripada Ratibul Haddad, na kitab syarah daripada Ratibul Attas. Kitab syarah Ratibul Attas nyan bernama Al-Qirtas. Al-Qirtas dua boh jilid nyan, syarah daripada Ratib Attas. Ila hadratin nyan untuk keu pura kheun, untuk keu penghubung mantong, wasilah, ha. Ila hadratin ngon Nabi ju langsung lé. Lôn biasa meunyoe lôn baca ila hadratin lé keu Nabi, ila hadratin Nabi sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi. Alian keu Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Karena tanyoe taamai wirid Khulasa Madad nyoe dari ulama Hadramaut. Ulama Hadramaut nyan geupeuwajéb Fatihah keu salah sidroe zuriat Nabi nyang keutujoh, sama hana salah lôn, nyang bernama Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Ahmad atau biasa dikenal dengan Imam Muhajir. Inoe na ipeudong, na geupeugah pesantren oleh Habib Abu Bakar Adeni, geuboh nan pesantren nyan nan Darul Muhajirin. Na awak tanyoe Aceh, awak dari Mudi pih na padum droe nyang jak keudeh, tamong keunan bak Ma'had Al-Muhajirin. Geupeunan Al-Muhajirin karena tok rab binéh kuburan Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajirin, Al-Muhajir. Pakon geukheun Al-Muhajir, karena gobnyan teumpat tinggai asli kon di Hadramaut, gobnyan tinggai di Basrah uroe kon. Di watée di Basrah nyoe keujadian fitnah Syiah, le that-that keuturonan Rasul dipoh gara-gara itudoh Syiah. Imam Ahmad bin Isa nyoe na isyarat dari Rasulullah geuyue hijrah, han geubi duek lé di Basrah. Jadi geuhijrah lagée nyan u Hadramaut. Tepatnya di daerah Husaisah. Husaisah nyan ka u luwa Tarim. Dari Tarim kira-kira teungoh jeuem perjalanan lah. Atau leubeh bacut. Di inan kuburan Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir. Jadi le hadrati kepada Rasulullah, kepada al dan sahabat, kepada Imam Muhajir langsung. Ha, oleh Imam Muhajir keu pakai mukaddam. Oh, meusidroe neuneuk hadiahkan pahala keu soe meusidroe, Syekh Ali Khalid Kasam, jeuet cit. Nyang biasa meunan cok tarekat bak Habib Muhammad bin Paulim almarhum, na geuhadiah pahala keu Syekh Ali Khalid Kasam. Khalid Kasam nyoe peurokon kakek daripada Faqih Mukaddam. Faqih Mukaddam nan gobnyan Muhammad. Nan ayah gobnyan Ali. Nan ayah dari Ali nyoe Muhammad lom. Muhammad nyan Ali lom. Ali nyang Ali lom nyan nyang Ali Khalid Kasam. Jadi nèk tu gitu. Nyan nèk tu daripada Fakè Mukaddam. Sabab meunyoe nèk Fakè Mukaddam Muhammad, kuburan nyan di Salalah, Sahib Marbat kan, atau Sahib Mirbat. Fakè Mukaddam nan nyan Muhammad, ayah geuh nyan Ali, Ali nyoe ayah geuh nyan Muhammad lom, Muhammad Sahib Mirbat. Muhammad Sahib Mirbat nyang kuburan nyan di Salalah, ayah geuh nyan nangkeuh Ali Khalid Kasam. Ali Khalid Kasam nyan nyang bangun Masjid Ba'lawi pertama kali di Kota Tarim. Dan ketika gobnyan sembahyang, di mantong udeb gobnyan, nyan sembahyang asa mantong peunoh meuseujid. Jamaah. Pakon? Karena inak deungoe suara jawaban Rasul. Syekh Ali Khalid Kasam nyoe satu-satunya habaib di Hadramaut nyang watée gobnyan udeb. Gobnyan udeb berarti sekitar abad ke-3 ti, abad ke-4, abad ke-3. Sabab Fakè Mukaddam nyoe abad ke-5. Ti kan nèk nyan abad ke-4, abad ke-4 lah likot. Ka trép 1000 thôn ka likot. Nyan watée geubi saleuem lam seumayang, "Assalamu alaika ayyuhan nabi." Nyan geupiôh, geupreh geuseuôt. Biasa watée geuseuôt Nabi, nyan ureuëng saf pertama, saf kedua, geudeungoe suara Nabi. "Waalaikumsalam ya Syekh," kheun na. Geukheun lé Nabi, lé Rasulullah. Dan geuseuôt Nabi lom, geuulang lom, "Assalamu alaika ayyuhan nabi wa rahmatullahi wa barakatuh." Dan geuseuôt geuulang lom, sampai geuseuôt. Nyan salah saboh keumuliaan dan karamat gobnyan, Syekh Ali Khalid Kasam. Jadi, Fatihah keu Syekh Ali Khalid Kasam, ya hana langsung keu Fakè Mukaddam pih jeuet. Sabab meunyoe ta Fatihah keu mandum that jai pih tasuson na. Ka leubeh panyang Fatihah ngon baca Wirdul Latif. Ka jih tapeugrôp-peugrôp mantong, ha. Tuhan ka geuturi jok keudroe geuenteuk, ha. Ila hadratin Nabi Sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa ila Imam Ahmad bin Isa Al-Muhajir ilallah wa ila Syekh Ali Khalid Kasam wa ila Faqih Muqaddam Muhammad bin Alawi, Muhammad bin Ali, wa ila baqiyati sadati ali Abi Alawi, dan kepada seluruh junjungan-junjungan keturunan daripada Alawi. Nyan meunyoe neuk peukhusus lom kepada pengarang Ratib Attas, wa ila sahibi Ratib Al-Attas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas. Nyan wa ila, pi meunyoe neufatihah kepada pengarang kitab Ratib Attas, bèk tuwoe neusambong keu Syekh Ali Baras. Mah han trok. Nyan meunan aturan droe. Wa ila sahibi Ratib Al-Attas, Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas wa Syekh Ali Baras. Pakon? Syekh Ali Baras kon habaib nyan. Syekh Ali Baras nyoe, ketika Habib Abdurrahman, Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nyang tuléh Ratib Attas nyan, leubeh awai ngon Imam Haddad dan gurèe Imam Haddad. Trok Nabi Khidir. Geujak Nabi Khidir lam majlis gobnyan, teungoh gobnyan seumeubeuet, lheueh meurumpok, hana trép geuteubiet. Jadi, geuteubiet nyan geutanyong lé Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas nyan, na neutusoe soe nyang trok saat nyoe? Ha. Hana, nyan Nabi Khidir. Jak meurumpok lakèe, jak lakèe doa. Mandum plueng, plueng keudéh jak sitot. Ka bak posko dak surah tanyoe. Plueng mandum jak sitot, tinggai teuk gurèe sidroe. Ha, Syekh Ali Baras han geuteubiet geuduek. Ha, geutanyong lé Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, "Droeneuh pakon hana jak sitot?" "Hai peue sitot gobnyan, gobnyan mantong meurumpok ngon droe mah. Gobnyan mantong meurumpok ngon droe, masa lôn kubah droe sidroe, bak sitot gobnyan mah." Di ka leubeh hayeue droeneuh mah. Ha, di meunan lah kira-kira basa jih. Jadi karena brat that khidmat Syekh Ali Baras nyoe keu Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sehingga geukheun lé Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, "Han sah dibaca Fatihah keu lôn, meuhana ibaca Fatihah keu droe." Maka jih lam tarekat-tarekat Ba'lawi nyan, teuh na Fatihah keu Imam Attas nyan, teutap na keu Syekh Ali Baras. Bak han trok, han trok Fatihah gobnyan. Bak ka meunan ka geupeulazem meunan. Nyoe lagèe syekh-syekh laén hana geupeulazem lagèe nyan. Miseue lagèe keu Imam Haddad hana geupeulazem keu sidroe murid tertentu, hana. Tapi meunyoe Sahib Ratib Attas na geupeulazem keu Syekh Ali Baras. Jadi teutap watèe neufatihah keu Imam Ratib Attas, ila hadratil Sahib Ratib Al-Attas Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas wa Syekh Ali Baras pih tamah. Ha, meuhana tamah Syekh Ali Baras han trok. Hal nyan, karena nyang tabaca Wirdul Latif, wa khususan ila sahib Wirdul Latif. Al-Habib Abdullah ibni Alwi ibni Muhammad Al-Haddad. Ha, sama po ngon Ratib Haddad. Ha, nyan karena tacok Khulasah Manhaj nyoe melalui Idham Nyoron, cok melalui lôn, lôn melalui Habib Umar. Nan Fatihah keu Habib Umar bacut, ila Habib Umar bin Muhammad bin Salim bin Hafid. Ha, nyan wa ila jami'i usulihim wa furu'ihim wa anta a'rafu bi asma'ihim bi nasabihim ya rabbal alamin. Nyan ida tajai dum kan. Ha. Ikam nan ida tajam aju. Ha, nam salah ai Tuhan keu tho jok keudroe. Ni Al-Fatihah aju. Ha, nyan meunyoe beu, nyoe yakin bacut tu, tamah keu gurèe-gurèe nyang laén nyoe. Bak droe teuh. Ila masyayikhinal kiram. Biasa meunyoe lôn kheun wa ila masyayikhinal kiram min hadzal balad minal ulama wal auliya was syuhada was salihin. Wa anta a'rafu bi asma'ihim min nasabihim. Nang keusoe dan buku suh lom tu keu Abu Yam Dawali, keu Abu Krung Kale, keu Abu Nazid. Nah, terserah tanyoe tamah aju inan. Ingat tamah-tamah sagai. Ha? Tu keu ureueng syik tu. Nah, jami'il muslimin wal muslimat juga dia. Ala hadhihi niyah wa kulli niyati salihah ajma'in. Al-Fatihah. Habéh deh. Ha. Tanyoe beu that Fatihah bak phon ju deh. Tapi paling kureueng keu meunyoe beu that Fatihah keu Rasul, sahabat dan al, paling kureueng keu po rateb. Sabab wasilah penghubung tanyoe. Ha. Oh kan? Alam sini baca ratib Attas atau ratib Haddad. Lôn kalon para habaib cara baca jih. Yo kalau geubaca Fatihah watèe beuphon ratib, na geukheun nawaina kama nawa sahibur ratib. Ha, nyan salah saboh cara tameunumpang. Jadi tanyoe hana tateu'oh kiban cara lé Habib Umar bin Abdul Rahman Al-Attas, peue atra geuniet saat geubaca ratib. Hana tateu'oh, tasangkot niet tanyoe ngon niet gobnyan. Nawaina kamoe meuniet lagèe geuniet gobnyan. Ha, baru tabaca Fatihah nyan, baru tabaca lanjut ratib-ratib keu nyan. Ka laén na peutanyaan lom, hana tak treun. Iban? Oh, peue nama? Ban cara beujeuet lagèe nyan. Iban? Cit lagèe nyan nyang geuyue, salah saboh adab sir, adab batin dalam tapeubuet ibadat. Óh lheueh seuleusai ibadat, beuna khauf dan raja. Bèk keupidean amat tanyoe geuteurimong ibadat tanyoe, lagèe nyan bèk na rasa putus asa keu han geuteurimong. Ti antara dua. Na harab keu geuteurimong dan juga na khawatir keu geurhom bak muka teuh han geuteurimong. Ha, cit lagèe nyan nyang saru jih. Iji kan seumbahyang salatul muqarrabin nyan, iji kan tajak pike kiban cara kupeubuet beulagèe nyan, sehingga tatuléh, tatipèk bak bintéh rumoh teuh untuk jeuet tamai lagèe nyan mangat tateupeue niet keu meunan jih. Kunci pertama ilèe hilangkan nyang kon Allah lam até. Singoh trok keudroe seumbahyang lagèe nyan. Dan ata nyang geupeugah inan kan geutuléh ata nyang peue nyang na lam até para muqarrabin dari seumbahyang. Di tanyoe, ata nyan mantong hanya bisa taungkap ngon ibarat sagai. Ya, ata nyan ureueng nyan hana geuungkap ngon ibarat lé, ata nyan ata nyang hadir lam até saat geupeubuet seumbahyang. Kon tajak bayang saboh-saboh. Tajak bayang saboh-saboh, habéh watèe bina. Aneh hanjeuet takheun tajam lom, ya kan? Inni wajjahtu, tabayang. Wajhiya lilladzi, tabayang lillah. Habéh-habéh, ha, iplueng makmum likot. Jadi, wirid-wirid nyoe pakon neu para wali nyoe, ék geuwirid puluhan ribu sigaduek. Karena kon geujak baca lagèe tanyoe baca lé. Tanyoe baca, "La ilaha illallah, la ilaha illallah," 100 goe, dan teungoh jeuem. Nyan cara 25 ribèe goe. Hampa jak taho. Ureueng nyan wirid lagèe ureueng droeneuh wirid lam sulok na, dan tajam nyan ngon até geuwirid, kon lé ngon lidah. Geubayang lam até, sigoe bayang, sigoe bayang meunan ka 10 goe la ilaha illallah. Ha, jadi ata nyan barô ék tapeubuet ketika lam até tanyoe ka ék tapeukosong nyang kon Allah. Nyang mantong iduek beuseumayam nyang kon Allah, ék. Ka ék tapeukosong nyang kon Allah lam até, barô mampu ata nyan sigoe bayang. Geubi le goe jeuet tabayang, kaji wirid-wirid zikir nyan le. Kaji na peugah geukhatam Quran lam siuroe na, nyan ka lagèe model tanyoe jak beuet nyan. Na beuet ureuëng nyan beuet ngon hal geuh, hana tatu'oh tanyoe, tatu'oh ceurita sagai. Maka jih kon geupeuingat lam kitab Manhaj Sawi, peue mantong nyang tadeungoe daripada para wali nyoe nyang membuat tanyoe muskil. Ha, ureuëng nyan keunan ceurita Syekh Abdul Qadir Jailani geuseumbayang lam simalam 1000 rakaat. Na ureuëng tanyong bak lôn, saboh seumbayang mantong, takheun paleng tajam 5 minét. 5 minét mantong ka han sép watée cit kah. Ka leubeh 12 jeuem ngon cara seumbayang, panyang seumbayang Maghrib, nyang seumbayang Isya. Peue tapike, tanyong hana peureulée pike. Maka peue nyang datang daripada para wali, fasallimhu, peugah geuyue taslim, teurimong mantong. Walau tanyoe hai tapeubuet hana tatu'oh. Karena ureuëng nyan alasan droe nyan. Bisa jadi geuseumbayang ngon hal, kon seumbayang geutanyoe seumbayang. Seumbayang ngon hal. Bisa jadi kan, ngon hal. Hana teu'oh kiban ngon hal ureuëng nyan. Cit tabandeng ngon bak droe, tapeugah teuh hana. Hana nyang geupeungeut nyan, nyang berlebihan geupeugah nyan. Nyang ka teulalu brat that pujoe-pujoe. Ha, nyang ka brok zan nyoe. Jadi, tanyoe nyang mantong muda-muda nyoe, usahakan beuidong lah amalan-amalan bacut lom hana brat that. Lagée taceurita bunoe keunan. Ha, beuet-beuet aju, tapi amalan beuna bacut lom hana brat. Sabab ingat mantong peue peugah lé Imam Malik, "Utlubul ilma talaban la yadurru bil ibadah, wa utlubul ibadah talaban la yadurru bil ilmi." Ha, dia harus taimbangi. Sampai le that ibadat membahayakan belajar ilmu. Han sempat lé belajar ilmu. Poi kureueng lam daek balée, teungku ka baca kitab ka habéh saboh. Dia mantong teungoh meuseulaweuet dan seumayang duha. Ha. Nyan lam pre nyan, nyan lam teungoh beuet. Tajaga, tabatasi waktu. Dan bék sampai belajar ilmu tok hana ibadat bacut, keupeue cit tujuan iéleumé. Tujuan iéleumé cit untuk ibadat. Ha, jadi taimbangi. Ibadat pih beuna, belajar pih beuna. Teungoh lam masa belajar, fokus beuleu belajar. Ibadat bék kureueng. Ha, teuh masa libur lagée nyoe, toh ka tawoe gampông, beuleu ibadat. Tanyoe nyang muda-muda nyoe, meunyoe ék tatinggai syahwat karena Allah, nyoe sama kedudukan lagée malaikat. Ha, luar biasa geubi lé Allah lam saboh hadis riwayat, hadis kudusi, diriwayatkan daripada Allah, "Ayyuhas syab at-tarik syahwatahu min ajli anta indi ka ba'dhi malaikati." Hai ureuëng muda nyang ék meuninggalkan syahwat beukareuna lôn, gata di sisi lôn sama lagée seubahagian malaikat lôn. Geubi keududukan sama lagée para malaikat. Kah mana lé, ka keuh tatôb tiang. Cuba. Jeuet tamah-tamah ni mana, nyan zikir wajib, ha, ni lagi. Jadi nyang meutuléh nyan ata wajib, istighfar lagée astagfirullah. Oh, neuk peupanyang dah, astagfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi min jami'il ma'asi wa dzunub. Nyan terserah. Ha, nyang bék meuistighfar tan. Istighfar terserah tanyoe cara kaifiat baca, hana musti meutuléh na, nyan sikureueng-kureueng lah. Allahumma anta salam minka salam wa ilaika ya'udu salam. Artinya meunyoe tanyoe taneuk takhé baca nyan jeuet cit, hana musti beulagée. Soalnya jih kan wirid khulasah manat nyan simple that. Hana le that syarat-syarat jih. Jadi, meusti droen seumayang Maghrib. Seumayang Maghrib karena neujak meusti ngon moto jalan, LR100. LR100 hana tiap preh droen nang wirid leh. Hana tiap preh droen. Nyang biasa nyang ka tapeubuet-peubuet meunoe cara jih. Meunan lheueh seumayang, lheueh saleuem, istighfar mantong lhée goe, Allahumma anta salam, Allahumma la mani'a lima a'taita, enteuk tabaca dudoe. Baca ju wirid nyang geusyarat beu gohlom robah posisi kaki bunoe lah, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Nyan khusus Maghrib ngon suboh, nyan seumayang laén hana. Baca nyang 10 goe leh. Ha, nyang ka taék moto keudeh. Di lam moto talanjutkan. Ha, Allahumma anta salam, minka salam, lanjutkan nyang laén-laén deh. Nyan cara teknik jih keunan. Tapi hana purun, hana tuléh lam kitab, nyan teknik mantong. Jadi, kesimpulan jih, wirid dan zikir nyoe adalah termasuk amal salafus saleh. Amal nyang geubiasakan lé para leluhur tanyoe, para indatu-indatu tanyoe. Man geutanyoe taberpegang ngon perbuatan amal salafus saleh, nyan adalah salah saboh cara untuk mendapatkan kebahagiaan dalam udeb. Peugah lé Ibnu Hajar Al-Asqalani, "As-sa'id man tamassaka bima kana alaihi salaf." Orang bahagia itu yang berpegang teguh dengan apa yang menjadi kebiasaan para salaf. Wajtanaba ma ahdasahul khalaf, dan menjauhi, menghindari apa yang diihdas, hal-hal baru yang dibuat oleh khalaf, oleh orang kemudian. Masuk lagée media-media, hal baru yang diihdas lé ureuëng dudoe. Menjauhi hal-hal baru yang diciptakan oleh orang-orang kemudian, dan berpegang teguh kepada hal-hal kebiasaan orang salaf, itulah yang dinamakan dengan as-sa'id, ureuëng bahagia. Ha, laén kali tapeugah-peugah beurukon, tapeugah-peugah tasawuf tapi. Ha, meuhana lé berarti kan, ha, tak treun ju. Kita doa mantong sebagai penutup pengajian tanyoe uroe nyoe. Nyan talakée bak Allah, peue-peue nyang ka lheueh tabeuet nyoe, pertama ilée beugeubi lé Allah taufik dan hidayah, hidayah dan taufik agar mampu taamalkan peue mantong nyang ka tateupeue nyoe, geubi taufik lé Allah untuk mampu taamalkan dan tajalankan lam kehidupan tanyoe, keluarga dan kehidupan masyarakat geutanyoe. Dan lakée doa sama-sama dan doa bak Allah, mudah-mudahan di penghujung Ramadan Allah geuteurimong doa tanyoe, kabulkan hajat-hajat tanyoe, dan yang penting geujadikan tanyoe termasuk sebahagian daripada orang-orang yang geumerdekakan daripada apui neraka. Dan sangat rugoe geutanyoe yang memperdapatkan bulan Ramadan, udeb sampai di penghujung Ramadan, tetapi hana mendapatkan keampunan Allah. Maka bék sagai-sagai taprogram buet dan peue mantong yang mendatangkan amarah Allah. Nyoe buleuen Ramadan, buleuen paling mulia, dan tanyoe berada di penghujung, insya Allah singoh siuroe teut. Beulaén lam kesempatan siuroe teut nyoe bisa mendapatkan rahmat dan nazar pandangan Allah keu geutanyoe, sehingga geutanyoe mendapatkan keampunan.